So איך וויל review ען טיף טיף episode number 10, הרב שלמה שעכנבעלג loves his OTD son. הרב שמעון שנייבעל לגבי א זון אראפ פון וועג. אוי וויי. 4 days ago, 7300 views. Let's get into it. קינד, א בחור, א מיידל וואס הערט דאס אויס, אז דו וואטשסט עס, please ערשט פרעג די עלטערן צו דאס איז okay, ווייל A I don't warning. think this one is for kids. But it's a good one. שכוח and enjoy. ברוכים הבאים צו נאך א episode פון טיף טיף podcast. די וואך האבן אונז ר' שמעון שנעבאלג, א איד וואס גייט דורך א פרשה דורכאויס די לעצטע פאר יאר, וואס איז זייער א difficult און שווערע פרשה, זיין זון, זיין באליבטע חזקאלע, איז ליידער אראפ פון וועג. און חזקאלע איז okay דערמיט, אז מען advertise ט אים? I wonder. און I ר' guess שמעון so. ארבעט מיט זיין זון און אויך מיט הונדרעטע אנדערע, אפשר טויזנטע אנדערע קינדער און משפחות וואס ליידן אין די Thank you, פרשה. Moshe. איך מוז זאגן right off the bat, straight away, פון אנהייב פון די episode, אז דאס איז זייער א unique conversation, און ס'איז זייער brave. וואס ר' שמעון האט געטון דורך ארויפקומען אויף די podcast איז נישט קיין פשוט'ע זאך. אסאך עלטערן, אפשר קען מען זאגן רוב עלטערן, וואלטן נישט גערעדט פון אזא זאך אין public, זיכער נישט ברבים, אבער ר' שמעון האט עס געטון, און פאר דעם האב איך אסאך הכרת הטוב, און איך בין זיכער אז אסאך מענטשן גייען connect ן צו די episode, אויך צו ר' שמעון. און by the way, ביי די end פון די episode גיי איך געבן ר' שמעון'ס contact information, אויב מוז איינער צוקומען צו אים אדער צו זיין organization, גדליני, וועט מען קענען טרעפן די אימעיל און אויך די phone Boom! א נייע organization. number וויאזוי מען קען זיי contact ן. פאר מען גייט אריין אין די episode מוז איך אוודאי באדאנקען די sponsors פון די episode, און די איך האב אזוי רעדנדיג פון sponsors, אויב איינער וויל sponsor ן מיין episode, reach ארויס, לאז וויסן. number פון advertising אויף טיף pod. Exactly. It's my great איך האב געשיקט א אימעיל. ער האט געענטפערט אין ווייניגער ווי איין מינוט. כ'בין געווען זייער Taken back. surprised. כ'האב נישט פארשטאנען ווי אזוי ס'קען זיין אזא זאך. כ'האב דיך געפרעגט, וואס האסטו מיר געזאגט דעמאלטס? סייעתא דשמיא, איך דארף זיין אכטונג געבן אז ווען איינער רופט מיך זאל איך קענען זיין גרייט אים צו ענטפערן. עס קומט אן א גאנצע צייט שאלות און א גאנצע צייט. די פראבלעם איז מיט גיין שנעל אז די חברה וואס פארשטייען נישט אזוי גוט אידיש האבן א issue, און נאכדעם האבן זיי א issue אז איך רעד שטאט און זיי רעדן שנעל. So איך האב עס געמאכט 1.25. I'm gonna make it 1.5 just to make it quicker. But to please everybody. און איך פארנעם אדער אויפן טעלעפאן אדער אויפן אימעיל, ווייל מענטשן האלטן אין איין שיקן הודעות, מענטשן פרעגן, מענטשן זוכן, מען דארף זיין גרייט. ליידער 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 דא ארבעט קען זאגן כמעט 24, זאל מען נישט זאגן שבת, אבער שבת האבן מיר אויך ארבעט, מען קען אריינקלאפן אין טיר און מען קען זיין שבת אויך ביי אונז. איז בעצם אזוי ווי הצלה. הצלה רוחנית. הצלה רוחני. סייעתא דשמיא. Oh, nice. I like it. ווי לאנג זענט איר שוין אין די נושא פון ראטעווען בחורים, שטעל מיך פאר אויך מיידלעך? סייעתא דשמיא פון ווען אונז האבן חתונה געהאט, זענען מיר אין די נושא שוין ברוך השם 33 יאר, אפשר מיר 27, גלייך נאך די חתונה מיט אריינגענומען מענטשן אין זיין ענגע נשמה'לעך. ס'איז אינטערעסאנט אז ס'איז אזוי ווי battery is not included. Like ער האט שוין care גענומען פון דעם א while און זיין אייגענע קינד. איך וועל דיר דערציילן א מעשה וואס איך דערצייל אסאך מאל. איך האב געהאט אמאל א גאסט, ממש אין ערשטע פאר יאר פון מיין חתונה, געהאט א גאסט ביי מיר, דאס הייסט ער האט זיך באשטעלט, א אינגע בחור'ל באשטעלט ער וויל קומען צו מיר אויף שבת, און עס איז נישט געווען דעמאלטס, אויב דו ווייסט, היינט איז דא א זאך וואס הייסט smartphone, ס'איז דא טעלעפאן, דעמאלטס איז נישט געווען גארנישט, מ'האט בקושי געהאט א טעלעפאן אין שטוב, מ'האט געהאט א טעלעפאן אבער נישט מער ווי דעם, מ'גייט שוין צו מ'גייט שוין ליכט בענטשן, מ'גייט שוין אין שול, און ער איז נישטא, זאג איך מיין רעבעצין, זאג אים גארנישט ווען ער קומט אן, ווייז אים נאר ווי איך דאווען. ער איז אנגעקומען, צו כגוונא אדער נאך כגוונא איז ער אנגעקומען. אין שטוב אדער אין שול? אין שול. Okay. ער איז 2 מינוט פארדעם אנגעקומען אין שול, אין שטוב. על כל פנים, האט אים גארנישט געזאגט. איז אנגעקומען אהיים, סעודה, פיין פארברענגט, געשמאק. נאכן סעודה בעט ער מיך, כ'וויל גיין א שפאציר. לאמיר גיין א שפאציר. מען איז אראפ, און אונז זעמיר געווען דא אין די געגנט ווי מען זיצט יעצט, אין די געגנט זעמיר געווען, איינע פון די גאסן דא, אין א טונקעלע גאס, כ'האב א מעשה פון 30 יאר צוריק, א טונקעלע גאס, און ער נעמט ארויס נישט מער נישט ווייניגער ציגארעטלעך פון טאש, אוי אוי אוי. שוועבעלעך, און ער צינדט עס אן קעגן מיין פנים, און אונז שמועסן, על דא ועל הא. Just by the way, די קליינע part וואס ער זאגט אז ער האט ארויסגענומען cigarettes אויף שבת און ער גע smoke ט אין front פון אים, דארף מען זיך נעמען א גרויסע lesson, א ריזיגע lesson, אז א קינד דארף פילן comfortable אין front פון די טאטע, no matter what, no matter ווי, וואס, ווען, און this shows a lot, אז א טאטע, א קינד ווייסט אז ער קען smoke ן אין front פון די טאטע, אפילו עס איז נאר א statement, און די קינד האט געוואלט ברעכן די, know that I do this. How do I start talking? אזוי, דאס איז וואס איך טו, און that alone should be looked up. That alone should be like, wow, I want to strive to be that type of tata. Just saying. LW. Good morning, good morning. Hello and welcome. איך האב מיך נישט וויסנדיג געמאכט. זייער גוט. איך האב געהאט די כוחות און די פארשטאנד, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן. כח און פארשטאנד, נישט צו מאכן א fuss אדער א big deal at the wrong thing. און ער האט געענדיגט, האט ער אראפגעווארפן די ציגרעטל און עס צעטרויטן, און איך זאג אים גארנישט. כגוונא, that, that's where the davening starts. און ס'איז שוין שפעט, Brooklyn. אז מ'קומט אן אנהייב פון דאווענען איז שפעט. מיך האט מען אויסגעלערנט, being on time is late. Being early is being on time. און ער געבט מיך א כאפ אן ביידע הענט און שאקלט מיך אויס, שמעון, וואס זאגסטו מיר גארנישט? יא. זאג איך, וואס האב איך דיר צו זאגן? דו ביסט נישט קיין קליין אינגעלע, שוין זיבעצן יאר, שוין דרייצן יאר לאנג געווארן, דיין אחריות איז אויף דיר, איך דארף דיך נישט מחנך זיין, ס'איז נישט מיין תפקיד. ער האט אויסגעבראכן מיט א געוויין און ער זאגט מיר, הער מיך אויס, איך בין געקומען צו דיר, דו ווייסט וואס איך גיי אריבער, און איך האב געוואלט אריבערגיין די גרעניץ גיין אויף א אנדערע פלאץ, איך האב געמאכט ביי דיר די לעצטע פראבע, איך האב מחליט געווען איך גיי דיר מאכן זייער א שווערע נסיון, וועסטו שטיין ביי דעם בלייב איך דא, אז נישט גיי איך אהין. Wow. און ער איז געבליבן דא, ער מאכט שוין היינט חתונה קינדער. You should just know, you should just know, אז ס'האט צו טון מיט קומען רעדן צום טאטן. That's all. אלע אנדערע זאכן איז bullshit. אלע אנדערע זאכן קען מען צוריקקומען, אהערגיין און אהינגיין. Just saying, אין 8 מינוט אנהייב פון דעם podcast, okay, איך מאך אביסל fast forward, but I'm saying 3 minutes into this podcast האט ער שוין אוועקגעגעבן די גרעסטע key צו success. איז צו האבן א open communication, אז א קינד זאל אלעס קענען זאגן צום טאטן. ער גייט אריבער שווערע צייטן רופט ער מיך אן, שמעון דו מוזט מיך העלפן, ווייל נאר וועגן דיר בין איך דא. על כל פנים. ער רופט, ער רופט זיין טאטע שמעון מיט די נאמען. האט שוין דעמאלטס אנגעפאנגען די ארבעט. אבער, איך האב געטון אין חינוך אלע יארן, ברוך השם סיי איך סיי מיין רעבעצין טוען אין חינוך אלע יארן, אבער ווארום מפורסם אזוי אין גרויסן איז די לעצטע פאר יאר זייט מיין זון, איך האב א אייגענע זון ברוך השם, טייערע חזקעלע, ס'איז א באליבט קינד, א לעכטיג קינד, א געווינטשענע קינד וואס יעדע טאטע און מאמע האבן זיך געווינטשן האבן אזא קינד, און מ'האט אים פון ישיבה ארויסגעכאפט. שיעור? און חתונה געהאט. חתונה געהאט. Okay. ארויסגעכאפט צו חתונה האבן. אז די עלטערן האבן דאס געטון? נישט איך, זיין מחותן, ווי ער איז געווען א איידעם, מ'האט אים מיט כח גענומען. וואס מיינט דאס? מ'האט אים געכאפט, ער איז געווען אזא גוטע בחור. אה, okay, זייער שיין, מורא'דיג. ביי זיין חופה האט יעדער יא, ס'איז אויסגעקומען אביסל אינטערסאנט. וואו, שמעון, האסט זוכה געווען צו א מתנה. א שטיק צייט נאך די חתונה, זיי האט שוין געהאט א קינד, האט מיך ארויסגערופן, דא אין ירושלים איז דא א זאך וואס הייסט גן הוורדים. געהערט פון דעם. ס'איז דא א פלאץ, די זוויל ציון, וואס מ'גייט שני וחמישי ושני, יענע געגנט, ער רופט מיך ארויס, טאטי, איך וויל מיט דיר עפעס שמועסן, אויב דו ווילסט קומען דארטן. איך האב מיך נישט געראכטן, ס'איז נישט געווען קיין חלום אז ער האט אזא אזא פלאן. עס איז נישט געווען קיין, מ'האט נישט געהאט קיין שום, געקוקט אויף צוריק די היסטאריע, נישטא קיין שום זאך מ'קען זאגן, מ'האט געהאט אויף אים א מחשבה, זיינע חברים קענען זאגן, מ'לייגט אראפ 100 בחורים אין די רייע, מ'לייגט אים נישט די 101, אז ער גייט טון אזא טריט. איינגעפאלן אזא געדאנק, א קלוגער, א פארשטענדליכער, א תלמיד חכם, א עילוי, ממש א. שוין, רופט מיך ארויס, מ'האט געשמועסט, פארברענגט, אינמיטן זאגט ער מיר טאטי איך וויל דיך עפעס זאגן. דאס אלעס גייט אראפ, ווייסט מען אבער נישט. איך בין אנגעטון גענוי ווי איך גיי, דאס אלעס גייט אראפ. סייעתא דשמיא, זאג איך אים מיין טייער קינד, דו בלייבסט מיין קינד. דו בלייבסט מיין קינד. That's it. זאגט ער מיר טאטי, זיי נישט קיין חכם, תורה וועט דיך נישט אנערקענען, און דו וועסט ליידן פון דעם, האסט נאך קינדער אויף שידוכים, קען דיך נישט אנקוקן, דו גייסט באצאלן א פרייז וואס וועט דיר קאסטן, וועסט אריבערגיין מיט מיר א כברת דרך, זאג איך אים מיין טייער קינד נעם מיך אויס, ביסט געבוירן אן א קאפל, אן א פאות, אן א ציצית, איך האב דיך ליב געהאט דעמאלטס, און די זעלבע ליבשאפט גייט בלייבן אויף אייביג, עס גייט דיך נישט טוישן. אונז האבן זיך ארומגענומען. שוין א מעשה פון 8 יאר צוריק. וויפיל מענטשן מען וואלט בערך, כאפט מען נישט אויפן ווארט אין די יארן. וויפיל מענטשן מען וואלט גע save ט. וויפיל מענטשן מען וואלט גע save ט. און ס'האט נישט נאר צו טון מיט אידישקייט. Broader horizons דא. Just in general. דאס שטימט נישט עפעס, איך מיין 8 יאר. צו איך האב דעמאלטס פארשטאנען וואס איך האב געטון? ניין. נאכדעם האב איך שוין גוט פארשטאנען. אז דו ווילסט קען איך דיר מסביר זיין אין איין ווארט וואס איך האב דא געטון. סייעתא דשמיא. בעצם אזא קינד זאגט, און עס איז וויכטיג פאר עלטערן, איך בין עס מסביר פאר עלטערן, דערצייל דעם. It depends on the father to have the relationship with the child. אבער דאס זאל זיין די איינציגסטע זאך וואס א טאטע דארף care ן, איז א relationship מיט די קינד. And that should be the only choice to make. ס'זאל נישט זיין נאך א choice. אז איך זאג פאר עלטערן וואס דא איז געשען. דער קינד בעצם אנטלויפט. פון ווי אנטלויפט ער? ס'איז אים נישט גוט, מ'דארף שמועסן פון אים אם ירצה השם, אבער ס'איז אים נישט גוט אנטלויפט ער. ער מאכט אלע פעולות אז איך זאל אים טאקע דערווייטערן. ווען ער קומט און זאגט מיר ווערטער, לכאורה וואס וויל ער? ער דארף attention, ער דארף recognition, ער וויל pushback. ס'אזוי ווי א spring. א spring אויף זיין natural state איז fine. ער וויל מען זאל עס געבן א שלעפ אויס, קען ער flee ען די אנדערע וועג. Catapult די אנדערע זייט. איך זאל אים זאגן גיי פון דא. אזוי קען ער מצדיק זיין אז ער מוז אוועקלויפן. רעכט מאכן זיין וועג. אבער אז איך זאג איך דארף מאכן חיבור, איך דארף זארגן אז די קינד זאל זיין באהאפטן, האב איך אים געזאגט ניין, דו בלייבסט מיין קינד. That's ער האט זיך right. דעם נישט געראכטן. און איז געבליבן באהאפטן, ברוך השם ביז היינט. אייבערשטער העלפן ווייטער. אמן. איר קענט טראכטן פון עפעס א זאך וואס האט גורם געווען אז דיין זון זאל מאכן אזא Peace and love, enjoy, thank you for being אינטערעסאנטע מאדנע decision, אזא choice אז ער גייט זיך בעצם אפהאקן פון וואס מען קוקט אן אלס אידישקייט? Okay, hold on, hold on, very important facial, קוק אים אן, ער זעט זיין facial ווען ער רופט זיך אן, וואס מען רופט היינט אידישקייט, because we know it's wrong, we know that לבוש is just א לבוש, but די וועג ווי ער פרעגט עס, קוק. אפהאקן פון וואס מען קוקט אן אלס אידישקייט? אה, there you go. דא נעם זייער אפאר חלקים אין זיין לעבן. ער האט אמאל דערציילט, אונז האבן אמאל געמאכט אין אונזער organization, מ'מאכט אמאל א צאמקום און ער איז געווען, מ'האט אים גערופן. דאס איז נאך די מעשה? שוין נאכדעם, ווען ער איז שוין געווען וואס ער איז שוין געווען. און ער האט דעמאלטס דערציילט א זאך וואס אונז האבן נישט געוואוסט קיינמאל, מיין רעביצין האט צוטון מיט א פיס, זי האט א hip, פאלשע hip. Okay. און אלע יארן האט זי אויף דעם געליטן, און זי האט נישט געקענט האלטן א קינד אויף די שויס. און ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה וואס איך האב אלץ אין דעם, איך בין געווען דעמאלטס זייער נאנט זיין געזונט שטארק דער בעלזער רב. Okay, זענט א בעלזער חסיד? יא, און דער בעלזער רב וואס זיי האט דעמאלטס געהאלפן, מיין רבי האט געהאט פאר operation, געדארפט מאכן operation דעמאלטס, און מ'איז געגאנגען צו דאקטוירים זעהן וואס יא צו מאכן נישט צו מאכן, דאקטוירים האבן געטענה'ט אז עס איז צו אינג צו מאכן די operation, מ'מאכט עס נאר פאר עלטערע מענטשן, און מ'דארף עס טוישן יעדע פאר יאר, און מ'האט געמאכט א חשבון אויב מ'מאכט עס דעמאלטס איז דעמאלטס געווען עטליכע און צוואנציג, און מ'וועט עס דעמאלטס מאכן, וועט לויט די דאקטאר'ס חשבון געדארפט זיין אז ביי די פופציג וועט זי דארפן זיצן אויף א ווילטשער, ווייל מ'וועט עס איינמאל קען מען צוויי מאל דריי מאל, שפעטער דארף מען עס מאכן בקביעות, מ'קען נישט, שוין. דער בעלזער האט מיך געשיקט צו מיילעך פירער, ווייסט וואס מיילעך פירער איז? איך בין אנגעקומען צו אים, געווען 10 מינוט פארן זמן ערב שבת, דעמאלטס האט ער מיך אויפגענומען, געדענק עס ווי היינט, זאגט ער מיר, קוק איך קען דיר נישט העלפן, איך טו נישט אין די נושא, איך טו אין זאכן וואס איז חיים ומוות. דערציילט ער מיר דעמאלטס, ווי געדענקסט ווי יעצט, ער זאגט מיר, ער האט געהאט אפאר טעג צוריק איינער וואס האט געהאט א שרעקליכע געוויקס אין קאפ, און איך האב געזען, זאגט ער, אז דער מענטש גייט אפאר טעג שטארבן, דאס איז מיין געשעפט, אזא זאך ווי דו רעדסט פון איכות חיים, מאכן בעסער די לעבן, איך קען נישט אין דעם דן זיין. נאך שבת בין איך צוגעגאנגען צום בעלזער רב, און איך דערצייל וואס מיילעך פירער זאגט. זאגט ער מיר, וואס? דאס איז איכות חיים? א מאמע וואס קען נישט האלטן א קינד אויף די שויס איז א שאלה פון חיים און מוות. איך האב נישט פארשטאנען. ווען מיין זון האט שפעטער געזאגט, יארן שפעטער, ווען ס'האט געמאכט א צאמקום אפאר יאר, און ער האט געזאגט אז דאס אז די מאמע האט אים נישט געהאלטן און געקענט האלטן אויף די שויס, האט ער געשפירט אז די מאמע טרייבט אים אוועק, ער האט געשפירט אז ער איז נישט באוויליגט, דאס איז איינע פון די זאכן וואס האט אים באגלייט די גאנצע לעבן. Just imagine א קליינע act ווי האלטן א קינד. Now, now think about it, ווען מען מאכט אוועק א קינד, פאר דווקא, like גיי אוועק פון דא, צאם דיך, צאם גענוג פון דיר, or stuff like that. Just imagine the deep issues וואס ס'קען מאכן. און דא איז עס, זי האט א hip issue. בכלל נישט, האט גארנישט מיט די קינד, עס האט נאך אלץ געפעלט. What lessons we can take. זייער Crazy. זייער שווער צו פארשטיין אזא זאך, אבער זאגט אז ס'איז אמת איז אמת. די שאלה איז. ס'איז איין חלק נאך, ס'איז נאך אפאר חלקים. Okay, גיי ווייטער. ס'איז דא נאך, באמת מ'קען נישט מסביר זיין וואס האט אים געברענגט, ער אליין זאגט איך קען נישט זאגן וואס האט מיך געברענגט. ער וויל נישט זאגן אדער ער קען נישט? ניין ניין ער קען נישט זאגן, ער זאגט איך האב געהאט א גוטע שטוב, ער קומט פון א גוטע שטוב ברוך השם, אייבערשטער העלפן ווייטער, ער איז אונז האבן זייער זייער נאנט און זייער גוט געווען ברוך השם, ער איז געווען 16 יאר א בן יחיד, ער האט געהאט א גוט לעבן, געווען א לעבעדיג קינד, ער האט געהאט זיינע, א נארמאלע קינד, ער קען נישט זאגן אז די קינד האט זיך געמוטשעט און דאס האט אים געברענגט דאס האט, קען עס נישט זאגן, ער האט געהאט ברוך השם א גוט לעבן, וואס יא? וואס ער זאגט היינט, דו האסט געדארפט אויפשטעלן א organization וואס הייסט גדליני, דו האסט געדארפט אזוי טון, דאס איז זיין ווערטער, דו האסט געדארפט טון און האט זיי אייבערשטער אזוי געפירט. על כל פנים אבער איך זאג יא וויכטיגע נקודה, זייער א וויכטיגע נקודה, ס'מאכט זיך אינגעלייט און ס'מאכט זיך בחורים וואס זיי האבן כל מיני שאלות אין זייער מח, און אונז זענען נישט אלעמאל גרייט צו הערן די שאלות. יעצט ביי מיר, ער איז נישט געקומען פרעגן, ער האט מורא געהאט מיך צו פרעגן, ער האט זיך נישט געראכטן אז איך וועל אים קענען אויפנעמען, איך קען נישט זאגן וואס איך וואלט געווען, איך ווייס נישט, אבער איך האב יא געהאט כל מיני נשמה'לעך וואס האבן מיר געדרייט און געפרעגט כל מיני קשיות, אבער ער האט נישט געפילט אז ער קען מיט מיר רעדן, ער איז געגאנגען זוכן וועמען צו רעדן נאך די חתונה. און מ'רעדט פון שאלות אין השקפה? אין השקפה, בפרט אין השקפה. אמונה בטחון? אמונה בטחון, ער האט געהאט כל מיני זיינע שאלות. וואס איך פארשטיי היינט פון אים, אז ער איז געגאנגען צו עטליכע מענטשן, און מ'האט אים אנגעקוקט מאדנע, א רבי'ש קינד, שעמסט דיך נישט דו פרעגסט אזאנע שאלות? דאס האט אים געברענגט אז ער זאל וועלן גיין זוכן אינדרויסן. ווייל ביי אונז קען מען נישט פרעגן. ביי אונז קען מען נישט פרעגן. ס'איז א וויכטיגע נקודה צו זאגן צו מחנכים. א בחור דארף קענען האבן וועמען צו פרעגן. יא, עס קומען צו מיר בחורים און פרעגן מיר שאלות. צו איך האב אויף אלעס א ענפער? ניין. איך האב אינגעלייט קומען צו מיר פרעגן שאלות. איך האב אויף אלעס א ענפער? ניין. אבער איך האב צוויי אויערן ברוך השם און איך קען הערן. און איך קען מיך אוועקגעבן מיין הארץ. איך זיץ מיט דיר און דו פרעגסט מיך א שאלה, אפילו איך ווייס איך גיי דיר נישט ענפערן, אבער איך בין דא פאר דיר. מיין הארץ גייט אויס. די Israeli וועג פון זאגן הארץ, מיין הארץ איז פאר דיר, איז שוין בעסער. פאר דיר, ס'טוט דיר עפעס וויי, איך ווייס נישט איך קען דיר ענטפערן אבער איך קען זיין מיט דיר, אז איך קען זיך אוועקגעבן מיין הארץ פאר דיר, אז קומט אריין איינער צו מיר און איך לייג אוועק מיין טעלעפאן, איך לייג אוועק די זייגער, און איך בין דא פאר דיר, יענער זעט איך בין דא פאר דיר, דאס אליין קען אים ברענגען א געוויסע רואיגקייט, און ער האט זיך במשך א יאר צייט געוואנדערט פון איינעם צום צווייטן און האט נישט געקענט באקומען קיין ענטפער. נישט נאר האט נישט באקומען קיין ענטפער, ער האט מיר דערציילט עטליכע, אפילו דערציילט נעמען ווי ער איז געווען, דער האט אים געזאגט כ'האב דיר געגעבן מעדיצינען, האסט באקומען medication, וועסט דיך בארואיגן, א צווייטער האט אים געזאגט דו שייגעץ ווי פרעגסטו אזאנע קשיות, א דריטער האט אים געזאגט ביסט א רבי'ש אייניקל דו ביסט געווען שוין זיך נוקם זיין אין דיר, כל מיני ווערטער וואס וואס א שפראך איז דאס? מען כאפט נישט אז ליידער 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 ברענגט עס צו ער זאל ארויסגיין אינדרויסן. ער האט דאך נישט געהאט קיין שום כלים דעמאלטס. נאכדעם איז ער געגאנגען זוכן כלים, דארט אפשר האט ער זיינע ענפער, און דארט האט ער נאך געטראפן וואס ער האט. און דארט האט ער געטראפן די תירוצים. וועסט מיך פרעגן צו ער האט געהאט א קשיא, צו ער האט געזוכט א תירוץ, איך ווייס נישט צו ער האט געזוכט א תירוץ, איך ווייס נישט. איך קען קען זיין ער האט געזוכט קשיות. אבער ווען אפילו ווען איינער זוכט קשיות, אז דו געסט אים אלץ, דאס איז די גרעסטע ענפער וואס קענסט אים נאר געבן. און דאס האב איך געוואלט ארויסגעבן, ווער ס'הערט אונז און ווער ס'פארשטייט דאס, נישט יעדע קשיא וואס א קינד פרעגט, פאר ווען דו האלטסט אים פאר אפיקורס, הער אים קודם אויס. היינט איז נישט קיין אפיקורסים, היינט די קינדער זענען פארווייטיגט און האבן זיך זייער ווייטאג, אמאל זעסטו נישט די ווייטאג, פארשטייסטו נישט די ווייטאג, אבער גיב אים די פלאץ, גיב אים די הארץ, האסט אים געגעבן די הארץ, האסט אים געגעבן. אסאך מאל ביי נישט able to ask a small question פאנגט עס אן lead ן אז יענער זאל פרעגן גרעסערע questions, און once יענער באקומט אנדערע תירוצים קענסטו שוין נישט צוריק דרייען די זייגער. Just saying. So you better be off אז ער קען דיר קומען פרעגן די קליינע questions און validate ן, יא, דו האסט געפרעגט און נישט אלעס פארשטייט מען, מען קען עס מער מסביר זיין, עט ער נישט צוקומען צו גיין זוכן אינדרויסן. געסט אים נישט קיין comfortable פלאץ אינעווייניג, he's gonna go seeking somewhere else. געגעבן אלעס. זייער שיין. ס'איז א זאך וואס מ'זעט ליידער אסאך. כמעט ס'איז נישט דא קיין הויז אין כלל ישראל כמעט וואס ס'איז נישט דא עפעס א קינד וואס איז. מען מוטשעט זיך. יא, מען מוטשעט זיך אסאך. אבער וואס זעט אויס איז זייער אינטערעסאנט אין אייער פאל איז אז דיין זון האלט קשר, וואס ס'קומט זיכער ווייל ער האט א מורא'דיגע טאטע מאמע, און ווייל ער איז געקומען צו די אירוע צו די event פון גדליני. וואס דאס אליינס איז זייער זייער אינטערעסאנטע זאך ווייל בעצם איינער וואס לויפט אוועק וואס וואס זוכט ער צו העלפן א ארגון organization וואס וויל צוריק ברענגען קינדער דאס דאס איז שווער צו פארשטיין. וויאזוי מקדים זיין א יאר פארדעם אונז האבן אריבער די וועג מיט אים, ס'איז געווען נישט גרינג לאמיר זיך נישט נארן, איך בין נישט קיין מלאך, ס'איז געווען צווישן אונז רייבערייען, איך האב געמאכט ארבעט און ער האט געמאכט ארבעט, אונז האבן ביידע געארבעט, ס'איז געווען צייטן וואס ס'איז געווען ביטער שווער, ס'איז געווען זאכן וואס איך האב געשפירט אז ער מאכט זיך שאדן זיין אייגענע לעבן, איך האב נישט געהאט אידישקייט, ער איז אריבער אין זיין לעבן כל מיני זאכן, איך האב אים געזאגט חזקל, גיב אכטונג אויף דיר, פאר דיינעטוועגן, איך האב געהאט זיינע, זייער האט פארשטאנען. און איז געווען אלעמאל קלוגער פון מיר, און ס'האט זיך געדאכט אסאך מאל, ס'איז אויסגעקומען, אבער מ'האט געארבעט אויף דעם, מ'האט געארבעט, מ'האט געארבעט, מ'האט זיך נישט געלאזט. ער האט מיר געקומען זאגן איך גיי מאכן דאס, איך גיי מאכן יענץ. וואס דו גייסט מאכן, איך גיי פארן, ס'גייט זיין א צייט וואס איך וועל זיין אפגעהאקט מיט דיר, יארן וועל איך נישט זיין בקשר מיט דיר. קענסט טון וואס דו ווילסט, איך גיי זיך מיט דיר נישט אפהאקן, איך בין דיין טאטע, מאמי איז דיין מאמע, עסט פארן, ווען ס'איז געוואר ווער דו ביסט, וועט מען קומען דיך צו וויזיטן, עסט טון אהער, עסט טון אהין, איך גיי נישט דא אויסשפרייטן אלעס וואס ער האט געזאגט, אבער האט איינס זיך באקומען, אונז זעמיר דא פאר דיר, וואס זאל נאר זיין. די most important זאך זאגט ער. ער איז אריבער שווערע צייטן, ער האט געהאט כל מיני מחשבות, און ער זאגט מיר טאטי, האסט מיך געראטעוועט מיין לעבן, האסט מיר זייער זייער געהאלפן, דו מוזט אויך העלפן אנדערע, דו מוזט ארויסגיין אין די גאס און געבן פאר עלטערן די וועג, עלטערן מוזן וויסן, דו האסט א וועג, דיין וועג איז א וועג וואס ברענגט אז קינדער זאלן זיך נישט נעמען דאס לעבן, קינדער זאלן קענען זיין געזונט, דו מוזט ארויסגיין. דא איז געווען עפעס א פאל דעמאלטס איינער האט זיך גענומען דאס לעבן, און ער האט געשפירט אז, ביסט געזונטהייט, איך בין גרייט. ער האט געברענגט צו מיר א צייטונג שרייבער, ס'איז דא א צייטונג וואס הייסט משפחה, ס'איז דא א באשרייבער וואס הייסט אריה ערליך, און ער איז אריבער געקומען צו מיר און אפגעשריבן, און געווען א ס'איז געווארן א גרויסע פירסום, פארשטייט זיך ער האט מיטגעהאלטן ווארט בווארט, קיין איין ווארט איז נישט געווען אן אים, אבער ס'איז געווען זיין געדאנק, און פון דעמאלטס האט זיך עס אנטוויקלט אויף אזא ברייטע אופן, אז ס'איז געווארן מפורסם, ער שטייט אונטער די גאנצע זאך, אבער די מטרה איז, עלטערן דארפן לערנען די וועג, און די וועג, זייער וויכטיג צו זאגן, איז די צוויי ספרים וואס כ'האב דא מיטגעברענגט, די ערשטע זאך די תומר תורה פון די רמק, און די צווייטע ספר איז די חובת התלמידים פון די פיאסעצנער, בכלל די אלע זיינע ספרים, דאס איז מיינע צוויי שטארקע יסודות, וואס אויף דעם בוי איך מיין גאנצע לעבן, אויף דעם בוי איך מיין גאנצע יסוד, די גאנצע גדליני שטייט אויף די צוויי ספרים, אם ירצה השם האף איך וועט מען נאך קענען פארשפרייטן די שמועס וועגן דעם. פארוואס די צוויי ספרים? ערשט, און צווייטע זאך, די ספרים האט איר געטראפן פארן מעשה אדער נאך די מעשה? פארוואס די צוויי ספרים? די צוויי ספרים לערן איך ברוך השם פון מיין בר מצוה. Okay. ביידע ספרים בין איך זייער זייער זיך פארבינדן מיט די רמק, דאס האט מיך די ערשטע ספר וואס האט מיך ממש באנומען, און ער רעדט פון די דרייצן מידות, און ער איז מסביר יעדע זאך וויאזוי מ'דארף באהאנדלען, וויאזוי די אייבערשטער בעט לדבוק בדרכיו, און ס'איז געווען מיין ספר אלע יארן. חובת התלמידים געווען שפעטער, איך בין געווארן א מחנך, האב איך גענוצט חובת התלמידים, ער רעדט אסאך פון חינוך, ער געבט די וועג וויאזוי צו פארשטיין די קינדער, בכלל, איך האב פארגעלערנט אסאך חובת התלמידים במשך עטליכע יאר האב איך פארגעלערנט חובת התלמידים, אזוי ס'איז געווען מיין, אלע זיינע ספרים, איך האב אסאך געלערנט זיינע ספרים, און די צוויי ספרים האבן מיר געברענגט די יסודות, און איך שפיר אז ווען נישט דעם וואלט איך נישט געקענט ענטפערן די ענטפער וואס איך האב אים געענטפערט, די תשובה צו ענטפערן, ביסט געבוירן אן א קאפל און א פאות און א ציץ איך האב דיך ליב געהאט און די ליבשאפט וועט בלייבן אויף אייביג, ס'איז ארויסגענומען פון דא, ווי אזוי איך קען דיר נישט זאגן ווי ס'שטייט אבער ס'איז פון דא ארויסגענומען, און דאס איז די צוויי ספרים. ער געווארן ווי אזוי אבער inspired by it. איך גלייב אז קיין שום מענטש וואס הערט די ווערטער וואס ער האט זלמן, געהערט וויל עס נישט העלא הערן און זיין אייגענע וועלקאם. לעבן פערזענליך, און ווען ער הערט עס יא, איך מיין אז 99% פון מענטשן וואלטן אדער פשוט צוזאמגעפאלן, ברוגז געווארן, זיך גערעגט, געוויינט, איך ווייס נישט וואס. ווי אזוי האלט מען די קאפ אויפן פלייצעס ווען מען הערט אזעלכע ווערטער? מען האלט נישט די קאפ אויף די פלייצעס, מען האט א באשעפער. איך זאג קלאר, ווען נישט דער באשעפער, ווען נישט די אייבערשטער לייגט מיינע ווערטער אין מויל, איך גלייב נישט אז איך האב עפעס א כח. איך גלייב יא, די סייעתא דשמיא. But ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט נאר דאס, I just wanna add, אז ער האט געהאט די גוטע books, ער האט עס נישט גענומען personal, און ער האט געארבעט אויף זיך אויכעט, און ער האט געוואוסט priority one איז צו האבן connection מיט זיין קינד. דאס איז די most priority, און אז דאס איז די priority און nothing is gonna get in between, פאלט אלעס אוועק. Again, ס'קען נאך אלץ bother ן און ס'קען נאך אלץ, you don't see eye to eye. But the ultimate goal, אויב ס'איז צו האבן communication און האבן די ליבשאפט, nothing will be in the way. איך האב געלערנט די ספרים, האב איך אין דעם יונק געווען, פון דעם אריינגעזאפט אין די געדאנקען, אבער כ'קען נישט זאגן אז ס'איז מיינע געדאנקען, איך קען נישט זאגן אז א טאטע קען עס מאכן אליין, ס'איז א זאך וואס האב איך. און ס'הייסט יא דיינע געדאנקען, ווען די, ווען א מענטש ליינט א book A, נאכדעם א book B, און נאכדעם א book C, אין זיין קאפ קומט ארויס מיט א נייע line, איז עס יא דיינס, inspired by די אנדערע books. So ס'איז יא זיינס. כ'בין א מתנה פון הימל, אבער אז מ'הערט עס און עלטערן לעבן מיט דעם, פארשטייט זיך מוז מען דעם צולייגן, לאמיר זיך נישט נארן, מ'קען נישט אנקומען אין איין טאג ווען א קינד איז דארטן עטליכע צוואנציג יאר און ער האט 17 יאר און הייבט אן צו מאכן קונצן און גייט אין זיין וועג, פלוצלינג בויען א קשר, ס'גייט נישט, פארשטייט זיך מ'מוז איינשטעקן אין דעם אלע יארן, דאס איז די ערשטע זאך וואס אונז מוזן. ענק הערן? האלא. ס'פאנגט זיך נישט אן ביי די 17, זאגסט אים טו אזוי מאך אזוי. דארף דאס אנהייבן נאך פאר דאס קינד ווערט געבוירן if you know what I'm saying. איינשטעקן אונזערע קינדער זענען ברוך השם פארנומען יעדער איינער מיט זיינע געשעפטן, דער אין תורה און דער אין עבודה, אבער די עיקר דארף מען וויסן, אונז קומען אויף די וועלט, חלק פון די שליחות אונזערע איז, ברענגען סאלדאטן פאר'ן הייליגן באשעפער. ווען מ'וויל ברענגען סאלדאטן פאר'ן הייליגן באשעפער, דארף מען זיי איינשטעקן אין זיי. דאס איז נישט סתם ווי א פירהאנג וואס איז דא אויפ'ן וואנט און איך גיי אריבער און איך מאך אים ריין, עס איז געווארן שמוציג און געגאנגען ווייטער. איך דארף איינשטעקן אין אים, איך דארף זען וואס ער דארף האבן. ס'איז, אויף לשון קודש רופט זיך עס, ס'איז דא קיין אנדער שפראך. השקעה? וואס הייסט משקיע זיין? וואס הייסט משקיע זיין אין די קינדער? Investment, מען לייגט אריין, מען גיסט אריין. וואס הייסט אריין? וואס הייסט אריינגיסן? דא עלטערן קומען אריין, די זייגער איז יעצט, דארפסט גיין אין חדר מארגן פרי, ביסט א שעפעלע, ביסט אזא וואויל קינד, גיי שלאפן. דאס האסטו גארנישט אויפגעטון. אבער ווען איך קום אריין, מיין טייער קינד, וויאזוי איז געווען דיין טאג? א קליינער און א גרויסער. וויאזוי איז דיין טאג געווען? וויאזוי גייט דיר? וואס קען איך דיר העלפן? איך בין דא פאר דיר. אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, ווען א קינד פעלט פרעגט מיט שאלות מיט השקפה, געב איך אים די הארץ, אבער נישט נאר דעמאלטס. א קינד קומט בעט איך דארף עפעס האבן. פאר ווען איך גיי אריין צו איך האב יא צו איך האב נישט, מיין הארץ איז דא פאר דיר. אלע דיינע באדארפענישן בין איך דא פאר דיר. איך קען נישט אלעס געבן, אבער מיין הארץ קען איך געבן. איך בין מיט דיר, איך זארג פאר דיר, איך וויל זען זאל דיר זיין גוט. די קינד זאל שפירן אז מיין טאטע איז פאר מיר דא any time. איך וועל מיט ארויסגיין פון די געדאנק אבער איך וועל בלייבן די זעלבע פלאץ. רופט מיך אן א מאמע מיט א שרעקליכע מעשה. א שרעקליכע מעשה. די מנהל אין חדר האט ארויסגעשיקט די קינד פון חדר 11 אזייגער מיטאג און נישט געמאלדן, די קינד האט זיך געדרייט א גאנצן טאג און ווער ווייסט ווי ער איז אלץ געווען און ווער עס האט אים אלץ געטשעפעט און זי איז געווען זייער צערודערט און צעחושט און זי האט נאר געוואלט איך זאל איבערקערן א וועלט און גיין מיט איר און די פאליציי און איבערקערן און די מנהל דארף אוועקשיקן איבערגעקערט א וועלט. Okay פרעג איך איך וויל דיר פרעגן א שאלה וואס דארף דיין קינד יעצט? וואס הייסט מיין קינד דארף? וואס דארף דיין קינד? דיין קינד איז אריבער שווערע טראומא גאנצן טאג, ער איז געווען צערודערט, איך ווייס נישט פונקטליך וואס עס האט יא אריבער נישט אריבער ווער עס האט אים יא געטשעפעט ווער עס האט אים נישט געטשעפעט אבער וואס דארף ער יעצט האבן? א מאמע. א מאמע. There you go. זיי מיט אים. די פרשה מיט די מנהל וועסטו מטפל זיין מארגן איבערמארגן. נעם אוועק דיין ego, נעם ארויס דיין ego, זע וואס איז important דא. די וועלט האט זיך נישט איבערקערן. דיין קינד דארף זיין מאמע, ער דארף זיין טאטע. א קינד גייט עפעס אריבער, קינד קומט ארויף, מיט א, ער האט זיך דערשראקן, מיט אריין אין שטוב, ער איז דערשראקן. וואס דארף ער די ערשטע זאך? זאג אים נישט זיי שטיל איך האב נישט קיין צייט צו דיר. הער אים אויס, זיי מיט אים. ער דארף דיך האבן, ער דארף האבן זיין טאטע און זיין מאמע. ווען אונז זאלן זיך קענען אוועקגעבן פאר אונזערע קינדער און זיין פאר די קינדער די גאנצע צייט, די חיבור, די זיין באהאפטן מיט די קינדער, דאס ברענגט אז ווען מען גייט אריבער א שלאפ מיט א שווערע פרשה, קען מען ווייטער אריבערגיין די פרשה און אם ירצה השם זוכה זיין צו ווייטער זיין מחובר. איר זעט אז ביי אסאך משפחות ווי ס'איז דא ליידער פראבלעמען איז איינע פון די symptoms אז מ'האט נישט גענוג משקיע געווען אין די קינדער פאר די פראבלעם איז געקומען? ס'איז זייער א שווערע שאלה. איך האב נישט ליב צו באשולדיגן עלטערן. איך זאג אלעמאל, שולד איז נישט קיין, ברענגט נישט קיין שום, אויף לשון קודש זאג איך עס, אשמה איז בריחה, אנטלויפן. באשולדיגסט דיך, אנטלויפסט פון לייזן די פראבלעם. אחריות ברענגט חירות. פארוואס? ווייל דעמאלטס זוך איך די וועג וואס צו טון און ס'ברענגט חירות. איך האב נישט ליב צו באשולדיגן עלטערן. אבער מ'דארף אין דעם משקיע זיין. ס'איז זייער זייער וויכטיג משקיע זיין. פרעגן מיר אסאך עלטערן ווי ביסטו געווען? יא, האב נישט קיין שום פראבלעם צו זאגן. קודם, אונז האבן משקיע געווען. והא ראיה, אז ער איז געקומען טאקע רעדן. אז ער איז געקומען רעדן. Jay, it wasn't his, it wasn't his child, but it's still the right thing to do. די עס care נעמען, מארגן איבערמארגן. קודם דארפסטו care נעמען פון דעם קינד. דארפסט מאכן זיכער, דאס קינד דארף א מאמע. און נאכדעם, נאך ווען די קינד איז צוריק, וועט מען care נעמען פון אלע אנדערע זאכן. אבער ס'איז געווען א שטיק צייט וואס ער האט נישט געוואלט קומען. ער איז געקומען, ער האט אלעמאל געקומען, קיינמאל נישט געווען נישט געוואלט פרעגן. נישט געוואלט רעדן, נישט גערעדט, אבער געווען אלעמאל געווען באהאפטן. ער האט אלעמאל קשר, האט געהאט קיין טיפע קשר. יא, איך זאג אסאך מאל, מען דארף פרובירן זעהן מער און מער. יעצט נישט יעדע קינד איז מיין נאטור. ס'דא קינדער וואס זענען מער די נאטור ווי די טאטע, מער די נאטור ווי די מאמע. קען נישט גיין מיט כח, אבער פרובירן איינשטעקן. צו קינדער אלעמאל, אלעמאל זאגט מען אז קינדער האבן טענות. אזוי זאגט מען, קינדער זענען אלעמאל קלוגער פון די עלטערן, זאגט אזוי די זיידע די זיידע גייען א וועג, זיין זון גייט א אנדערע וועג, די אייניקל גייט צוריק צו די וועג פון די זיידע, אזוי גייט עס. על כל פנים, אלעמאל קען מען זאגן מ'קען ווערן בעסער, מ'קען נאך בעסער, און די קינדער קענען אליין זאגן וואס ווען וואלט געווען אזוי וואלט איך געווען אזוי, אלץ א גוטע, אבער אונז דארפן איינשטעקן, און איינשטעקן און איינשטעקן, און די באדארפעניש פון די קינדער אויף א. מ'דארף זיך קוקן אויף זיך און זאגן, am I doing the best for the child? What is good for the child? And you're not gonna be, it's. מען קען נישט געווינען די race, but at least זיי א גוטע contender, you know? אינערליכע Try your אופן, best. א אינערליכע קשר. נישט סתם נאר איך וויל געבן זיין געלט וואס ער דארף האבן. איך וויל אים געבן מיין גאנצע מהות, אז איך בין דא פאר דיר. א קינד ווייסט אז איך בין דא פאר דיר, האט די קינד א פלאץ, ער ווייסט איך האב ווי זיך צו, אויף וועמען פארלאזט ער זיך? די בטחון, די, איך ווייס נישט ווי אזוי עס ביי אונז רופט מען עס, די די בטחון, בטחון די די קלארקייט ווי איך בין, איך האב מיין טאטע איך האב מיין מאמע. Safety. די safe, יא. That's right. ס'דא מענטשן וואס האבן אנדערע שיטות אין דעם. למשל, איך ווייס נישט ווי איר האלט מיט ברסלב'ע ספרים, אבער ר' נחמן פון ברסלב האט א שיטה אז מיט קינדער דארף מען זיין אביסל ווייט פון זיי. נישט זיין צו נאנט, נישט נאכלויפן די קינד, נישט מאכן די קינד זאל שפירן אז מ'געט אים נישט קיין פלאץ, און ס'דא אסאך מאל וואס א קינד שפירט אז זיין טאטע דארף אים מער ווי ער דארף זיין טאטע, און דאס קען מרחק זיין א קינד, איז ס'דא אויך אסאך אסאך עלטערן וואס זאגן זאל ער גיין טון וואס ער וויל טון און צוביסלעך וועט ער צוריק קומען, איך געב אים זיין פלאץ זאל ער טון זיין זאך, וואס טראכט איר אויף דעם? שטייט תשובות בדבר. ווען מ'רעדט פון צדיקים, מ'רעדט פון ר' נחמן, איז גיי איך מיך נישט אריינמישן און זאגן וואס איך ווער בין איך וואס צו זאגן בכלל. אבער אונז ווייסן גאנץ גוט אונז זעמיר נישט היינט אין די דור פון ר' נחמן. אונז לעבן אין א נייע וועלט, ווי זאגט מען עס אויף ענגליש די 2025? 2025. 2025, איך קען עס אפילו נישט נאכזאגן. געבוירן תשפ ה, איז שוין נישט די צייטן וואס ס'איז געווען אמאל. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'איז נישט די זעלבע צייטן. און אז ס'איז נישט די זעלבע צייטן דארף מען פארשטיין וואס גייט פאר היינט. היינט ווען דו גייסט נאר, אין אנדערע ווערטער איז די וועג פון יראה. דא א וועג פון יראה, דא א וועג פון אהבה. אמאל די וועג פון יראה האט זייער זייער געלונגען. מען האט נישט געהאט ווי צו גיין, און די קינדער זענען על פי רוב געווען ווי עס דארף צו זיין. נאר לאמיר זיך נישט נארן, ס'איז אין אלע צייטן געווען פראבלעמען, ס'איז געווען ביי די צייטן פון רבי נחמן אויך שוועריגקייטן, אלעמאל געווען נסיונות. נאר וואס, מען זעט עס אויך אין די ווייטע פלעצער, וואס הייסט נישט היינט ווי מען לעבט אזוי היימישע אידן, ווייל דאס איז די וועלט איז שוין אינגאנצן ווי מען זאגט אין די נייע טעכנאלאגישע וועלט, דארט איז דא א איד אדער א גוי, און די גוים האבן געלעבט זייער פויעריש און פראסטיש, איז א איד, א אינגעלע, געגאנגען אין חדר און האט געלערנט, ער האט געקענט בעסער ווי דער פשוט'ער גוי, און אז ער איז געגאנגען צו די גוים, חוץ פון זויפן און טרינקען האט ער נישט געהאט וואס צו טון. איז געווען דארט אפאר קלוגע חברה, ס'איז נישט געווען אזא, ס'איז נישט געווען, די וועלט איז נישט געווען אזוי אנטוויקלט ווי היינט, היינט האט ער אזויפיל זאכן אינדרויסן, און ער האט אזויפיל organizations אינדרויסן, וואס אין איין מינוט באקומט ער אלץ. למשל? ס'איז דא די section, ווי הייסט עס אין אמעריקע, די, כ'געדענק נישט ווי ס'הייסט אין אמעריקע די גרויסע organization וואס העלפט פאר קינדער וואס ווילן ארויסגיין פון די אידישע וועג. אויף Footsteps? Footsteps. ס'איז דא, דא אין ארץ ישראל איז דא זייער אסאך organizations. זייער אסאך. זיי זוכן ארויסצושלעפן בחורים? גיי נישט אריין וואס זיי זוכן. די פאקט איז ווען א בחור גייט ארויס צו ס'איז א בחור צו ס'איז א מיידל, האבן זיי ווי צו גיין. פרעגסט מיך, זיי האבן נישט ווי צו גיין. זיי האבן נישט ווי צו גיין. פארוואס האבן זיי נישט ווי צו גיין? ווייל א הארץ פון א טאטע מאמע קען קיינער נישט געבן. קיינער קען נישט בייטן א הארץ פון א טאטע מאמע. קענסט אים געבן אלץ אויף די וועלט, היינט איז דא די טעכנאלאגישע וועלט, קען דיר אלעס געבן, קען דיר געבן א טעלעפאן, די טעלעפאן קען דיר אלעס, ער קען דיר ענטפערן, ער קען זיין מיט דיר, אבער קיין הארץ קען ער דיר נישט געבן. א טאטע מאמע איז א טאטע מאמע. א פלאץ פון א טאטע מאמע קען קיינער נישט זיך צושטעלן. איז דא א ניגון פון יאסעלע ראזענבלאט, א מאמע, פאר א אידישע מאמע. א אידישע מאמע איז א זאך וואס קיינער קען עס נישט צוריק ברענגען. קיינער קען דיר נישט בייטן, קיינער קען דיר נישט זאגן, איך וועל דיר מאכן בעסער ווי דעם. נישטא אזא זאך. אבער זיי האבן א ענטפער. און אז זיי האבן א ענטפער, דארף איך אלעס ווייזן אז איך בין דער ענטפער. ממילא זאג איך, קען זיין אז אמאל יראה האט געהאלפן. אבער היינט יראה דערווייטערט. און ס'דערווייטערט און ער האט א פלאץ אינדרויסן, וואס דארט גייט מען געבן אהבה, זיי דו דער וואס געבט אהבה. איך האב אמאל געטראפן א טאטע וואס. מען קען אויך זאגן אז א קינד וואס האט mad respect פאר זיין טאטע, העט נישט וועלן טוהן ווייל ער האט מורא אז ער גייט וויי טוהן זיין טאטע. דאס קען אויכעט זיין א זאך, דאס קומט פון אהבה. א קינד האט ליב א טאטע, וויל ער נישט טוהן certain זאכן, like growing up האב איך געהאט friends וואס האבן מיר געזאגט, no ער וויל עס נישט טוהן ווייל ער וויל נישט מצער זיין זיין טאטע. ער האט מורא צו מצער זיין זיין טאטע. Just saying. קען זיין אז ער האט געהאט 10 קינדער, אכט קינדער, כ'ווייס נישט פונקטליך. איינס אדער צוויי, כ'מיין איינס, מעגליך אז צוויי, זענען געבליבן אויפן דרך, אלע אנדערע נישט. און איך געדענק אפילו נישט ווי אזוי ער איז אנגעקומען צו די חלק פון די שמועס, אבער ער האט מיך געזאגט אז ער שפילט נישט, ער שפירט נישט קיין שום שולד. ער זאגט מיינע קינדער האבן בוחר געווען צו טון וואס זיי האבן געטון, איך האב פרובירט מיין בעסטע, איך שלאף גוט ביינאכט, איך לויף זיי נישט נאך, אויב ווילן זיי צוריקקומען בין איך דא, אבער איך מאך נישט קיין עסק פון דעם. מ'זאל איך מאכן טראכט אז א דאס איז עסק? א געזונטע וועג נאכדעם, איך רעד נאך לאחר המעשה, וואס עלטערן גייען אריבער עפעס און די קינדער גייען אוועק פון שטוב, מען פירט זיך נישט אויף אזוי ווי די עלטערן וואלטן געוואלט, זאל א טאטע זיין טרויערדיג, וויינען יעדן טאג, און לעבן א גאנצע לעבן מיט דער אפשר די שולד, אדער אפשר וואלט איך עפעס אנדערש געקענט טון, אדער זאל ער עס לאזן גיין. גיי איך צוריק צו די אלטע ווערטער וואס איך האב געזאגט פריערט, איך האלט עס אין איין איבערחזר'ן, שולד, אשמה, איז נישט קיין פלאץ. לאמיר נישט זאגן שולד, לאמיר זאגן, אבער. עס איז דא עלטערן וואס מאכן עס זייער גאנצע לעבן ווערט דער קינד און און זיי פארגעסן פון אלעס, זיי קענען אפילו נישט שמייכלען, זיי פארלירן די גאנצע שמחת החיים, זיי זענען אינגאנצן, זיי זענען טויטע מענטשן כמעט. מוז מען טאקע זאגן אז אין גדליני לערנט מען אויס די עלטערן צו מאסטערן. We gotta dig in why that happens. ס'קען אויך זיין, אה, וואס העט דער neighbor זאגן, און ווי זאל איך מאכן שידוכים פאר די אנדערע קינדער? So ס'פאנגט אן ווערן about יענעם, versus about דיך און דיין child. און איך מיין ווען זיי וואלטן געקוקט אויף זיך און פאר די קינד, עי, די קינד וואלט נישט געגאנגען אזוי ווייט, און אויכעט, זיי וואלטן געווען, זיי וואלטן נאך געהאט שמחת החיים, זיי וואלטן געבן love פאר די אנדערע קינדער, און ס'וואלט געפארן ווייטער. Things would. That they do it for themselves. אסאך עלטערן וואס זענען אנגעקומען צו אונז איז טאקע געווען אזוי די מצב, און זיי האבן נישט געקענט שמייכלען און נישט נאר נישט געקענט שמייכלען, אבער אזאנע וואס זענען נישט ארויס פון דערהיים Just יארן, imagine. זיך געשעמט? זיך געשעמט, אפגעהאקט פון די וועלט, און אזאנע וואס זענען די שטוב איז געווארן צודרייט, שלום בית איז געווארן חרוב, די אייבערשטער זאל אפהיטן. און סייעתא דשמיא נעמט נאר סיי צו קענען שמייכלען, ארויסגיין מיט א שמייכל, לעבן וואס שטייט אין חובת הלבבות און אלע ספרים אז עס דארף זיין א חסיד דארף זיין צהלתו בפניו, עוולתו דארף זיין בליבו. דארף זיין עוולתו בליבו. ס'קען נישט זיין א טאטע וואס גייט אריבער אזא וועג זאל נישט זיין עוולתו בליבו. א טאטע וואס איז נישט עוולתו בליבו, איך גלייב נישט אז ס'איז דא אזא מציאות. די טאטע קען זיין ארבעט אויף זיך אז מ'זאל עס נישט זען אינדרויסן. איך גלייב נישט אבער א טאטע איז מסוגל, און נאטירליכע כוחות וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן, די טאטע זאל זאגן, ס'גייט מיך נישט אן. נישטא אזא זאך. א טאטע איז א, א קינד איז א חלק פון מיר. און אזוי ווי איינער וואס חלילה מ'האט אים צוהאקט א פינגער, און ער שרייט ס'טוט אים וויי, און און ווילאנג מ'היילט עס נישט אויס וועט עס אים וויי טון, ער קען ער קען זיין א גיבור עס באנדאזשירן אז מ'זאל נישט זעהן, ער קען נעמען מעדיצינען און עס זאל אים בארואיגן ער זאל קענען גיין דאווענען ער זאל קענען גיין טון זיין ארבעט, אבער עס טוט וויי, ס'טוט וויי, א קינד איז א קינד, און אז איך וויל אז מיין קינד זאל זיין ערליך און זיין תורה'דיג און ירא שמים, און איך וויל זוכה זיין ווען איך וועל צוריק קומען ממש צוריק געבן מיין נשמה, און זאגן אויף יענע וועלט מען וועט מיך פרעגן, האסט געטון אלעס דיין קינד זאל צוריק קומען? יא, דאס וויל איך טון, אויף דעם בין איך דא, ס'איז דא א בעלזער ווארט, א מורא'דיגע שיינע בעלזער ווארט, וואס האט משה רבינו געברענט ביי קרח עס זאל ווערן באשאפן א נייע באשעפעניש, ותפתח הארץ את פיה, דארף זיין עפעס אזא מין, זאל ער תשובה טון. He is showing so much, he is showing so much emotion, it's crazy, he is like, you can see what bothers him, ער זענט אנקומען אויף יענע וועלט און מ'וועט אים פרעגן צו ער האט געטון אלעס, and you can see like, did he do everything? And it seems like yeah, I mean again איך ווייס נישט but it's only that much you could do. א צדיק, א מנהיג הדור, און יעדער טאטע איז א מנהיג ביי זיך אין שטוב, דארף זארגן אז זיינע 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 חסידים, זיינע תלמידים, זיינע קינדער, זאלן גיין אין דרך השם, הייליגע וועג, תורה'דיגע וועג. חלילה ווען נישט, דארף ער זארגן אז זיי זאלן צוריק קומען, ווערן בעלי תשובות איין טאג. זאגט ער אזוי, דארט האט ער געווען ליצנות, און ליצנות אחת איז דאך דוחה ק' תוכחות, און וואס זאל ער גיין זאגן תוכחות דארט, ס'וועט נישט העלפן, האט ער נישט וועם צו רעדן. אבער חלילה זאלן שטארבן אן תשובה, איז דאך נישט מעגליך, דארף מען דאך תשובה טון. ויפתח השם את פי הארץ, זענען זיי אריינגעפאלן, וואס האבן זיי געשריגן? משה אמת ותורתו אמת, זענען זיי נישט געשטארבן אן קיין תשובה. אונז דארפן זארגן אלעס צו טון וואס איז אריבער, נישט קיין שולד, אבער עפעס איז דא אריבער, איך דארף אלעס טון פון מיין זייט, ווי זאגט מיין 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 זון זאגט, מיין טאטע מאכט נישט קיין בעלי תשובות, אבער מיין טאטע שפרייט אויס די וועג אז ווען איינער וויל זאל ער קענען צוריק קומען, קענען ווערן א בעל תשובה. אונז דארפן טון אלעס אז די קינדער זאלן קענען צוריק קומען. ווי אזוי ס'איז זיין, איך גלייב עס איז דא אמונה, מען דארף האבן לעבן די אמונה, עס איז דא א באשעפער וואס פירט די וועלט, און אמאל איז דא זאכן וואס איז א גזירה, יא, אבער אונז דארפן טון אונזער חלק, כדי די קינדער זאלן האבן א וועג וואס זאלן קענען צוריק זיך באהעפטן מיט די תורה. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Joyride Auto. Oh wow. סאך אסאך sponsors. און that's how it goes, א קינד דארף פילן ווי ער קען קומען רעדן צום טאטן. אפשר איז די פראבלעם נישט מיט דיין מהלך אבער מיט די מהלך אינגאנצן וואס מענטשן גייען אויף די תהליך אויף די journey איז די נחמה קומט נאר פאר זיי אויב די קינדער קומען צוריק אין משפחה טוען תשובה ווערן נאכאמאל ערליך ליידער זענען דא אסאך cases וואס די קינדער גייען נישט צוריק קומען. אפשר אפשר אויף אויפן בעט פארן שטארבן אבער אבער ער וועט זיין א הרהור תשובה אבער די קינד גייט נישט צוריק קומען צו די משפחה ס'גייט נישט זיין. און וואס איז די פראבלעם מיט מיט ביי די בעט הרהור תשובה? What's the. שלום, ס'גייט נישט זיין פרייליכע צייטן. וואס זאגט מען פאר אזעלכע עלטערן? מ'קען נישט וויסן ווער די עלטערן זענען אבער ס'דא ס'דא אזעלכע עלטערן. מיט אפאר טעג צוריק האב איך געהאלטן מיט די ניין טעג, האב איך גערופן א חבר מיינע דארט ווי איך וואוין, מאכט א סיום הש"ס, ער האט געברענגט דארטן א ליובאוויטשער שליח הייסט ר' שלמה ראסקין, okay. ער וואוינט אין דייטשלאנד אין פראנקפורט, און ער דערציילט א מורא'דיגע מעשה, שמחת תורה ביי די ליובאוויטשער איז דאך דערהויבן, טאנצט און שפרינגט אן א כוחות, מוצאי שמחת תורה באקומט ער א טעלעפאן, עפעס א איד וואס איז נעבעך ליגט על ערש דווי, וויל ער זאל קומען צו זיין געזעגענעכץ, ער האט נישט געהאט קיין כח, האט ער געזאגט אז מען וועט מיך קומען נעמען, איז ער גרייט צו גיין, פערציג מינוט דערנאך לאזט מען אים וויסן אז איינער ווארט אים אונטן, ער איז אראפ, ער שטעלט פאר וואס איז געווען איינע פון די טייערסטע cars נאר דא אין דייטשלאנד, און זעט אויס אז ער איז נישט געווען קיין איידעם, נישט געווען קיין אידיש קינד, און זיי האבן פארשטאנען אז די שווער זיינע, דער איד וואס איז געלעגן על ערש דווי, איז אויך האט חתונה געהאט נישט מיט קיין אידישע טאכטער. אזוי ווי ער איז אריינגעקומען אין שפיטאל, ער האט אים זייער געדאנקט, אויף דויטשע שפראך געדאנקט אז ער איז געקומען, און ער האט פארשטאנען וואס האט ער צו טון, פארשטאנען אז ס'איז נישט קיין גוטע, די מינוטן וואס ס'ענדיגט זיך, האט ער אראפגענומען זיין קאפל, און לייגט עס אים אויפן קאפ אויף דעם איד, און זאגט, זאג מיר נאך ווארט ביי ווארט, ער זאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ער האט נאכגעזאגט ווארט ביי ווארט, בוועד האט דער איד צוגעמאכט די אויג. ער האט עס דערציילט, און ער האט נישט אזוי געטראכט ווען ער האט עס דערציילט וואס וואס האט מיך געמאכט, איך בין צוגעגאנגען צו אים נאכדעם, איך זאג רבי שלמה, דערצייל דא א מורא'דיגע מעשה, כ'האב עס דיר דערציילט, מוצאי שמחת תורה, א איד וואס האט געלעבט די גאנצע לעבן ווי אזוי ער האט געלעבט, ער האט זוכה געווען אז יצא נשמתו באחד, דער איד האט זוכה געווען אז ער האט געענדיגט זיין לעבן און געזאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ווייסט וואס דאס איז? די תשובה וואס איך גיי דיר מסביר זיין אין דעם איז, אויב איך וויל פאר מיינעטוועגן, דארף איך זען אז די קינד זאל צוריק קומען. אויב איך וויל אז מיין קינד זאל זוכה זיין צו קענען זאגן שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, און זיין פארבינדן מיטן אייבערשטן, איז נישט קיין חילוק צו איך גיי זוכה זיין צו איך גיי נישט זוכה זיין, איך דארף טון אלעס איך זאל זוכה זיין צו דעם, אבער נישט פאר מיינעטוועגן, פארן באשעפער'ס וועגן. און אויב איך לעב אז איך וויל די באשעפער, דארף איך אלעס טון. פארן באשעפער. צו איך וועל זען, איך בין מתפלל איך זאל זען, עולמך תראה בחייך, הלוואי מען זאל זוכה זיין. ממילא בין איך נישט משקיע נאר אז איך גיי קלאר זען צוריק דאס קינד. איך בין משקיע ווייל איך דארף משקיע זיין, איך דארף זען זאל אלעס זיין אויפן בעסטע אופן, ער זאל קענען צוריק קומען. אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין, סייעתא דשמיא. אייער זון וואוינט דא אין ארץ ישראל? וואוינט אין ארץ ישראל. ער איז נאך חתונה געהאט? ער איז היינט אן די קשר, ער איז שטודירט היינט, לערנט פסיכאלאגיע, און ער וואלט געקענט זיין אויף א אנדערע פלאץ, ער זאגט עס קלאר, היות וואס אונז האבן אים ארומגענומען, מיר זענען מיט אים, מען האט אים געהאלפן וואס מען האט געדארפט, איז ער ברוך השם געזונט, ס'רופט זיך לשון קודש שפוי, יא. ער איז, ער איז, כ'ווייס נישט ווי ס'איז אויף ענגליש, ער איז, ער איז דא, ער איז נישט, ער איז נישט אויף mentally drugs, דא. ער איז נישט אויף טרינקען, ער איז נישט אין די גאסן, ער איז נישט משוגע, ער איז דא, ברוך השם. דאס אליינס איז זייער א גרויסע ברכה. דאס איז די עיקר זאך, ווייל מען קען נישט זיין א איד ווען מען איז משוגע. הייסט א משוגענע איד, מען דארף זיין א נארמאלע איד, איז דארף מען קודם זען די קינד זאל זיין נארמאל, אונזער ארבעט איז די קינד זאל זיין נארמאל, און אז ער איז נארמאל פון דא, אונז האבן אסאך קשר, אזויפיל, ליידער אזויפיל cases, איך קען זאגן אונז האבן געהאט שוין אפאר, א גוטע פאר טויזענט cases אונז זענען אריבער, מען זעט די אלע וואס גייען אין די וועג, פארשטייט זיך מען דארף לערנען די וועג, ס'איז נישט ווער ס'הערט א פאדקעסט און געענדיגט איך בין שוין געווארן א מומחה, ליידער איינע פון די זאכן וואס טוט מיך זייער זייער וויי, אז אין יעדע זאך מישט זיך אריין אזאנע חברה וואס זיי זענען גאר קליינע מומחים, און זיי רעדן זיך פון די גרעסטע מומחים, כ'האב איינער וואס רעדט צו מיר אסאך, קיינמאל נישט געקומען אבער איך קען זיך אפילו קיינמאל נישט געטראפן מיט מיר, אבער ער הערט אויס מיינע דרשות, און נישט מער נישט ווייניגער, ער האט לעצטענס געדרוקט א קונטרס, און אפגעדרוקט רוב מיינע דרשות אין זיין נאמען. בשמו. בשמו בשמו הטהור. און ער שיקט מיר עס אריין, און ער בעט מיך איך זאל אים געבן א הסכמה. א הסכמה קענסטו זיכער געבן, ס'איז אלס דיין זאכן. זאג איך אים, הער מיך אויס, אויב דו שרייבסט א הקדמה אז דאס איז גענומען אויף מיינע דרשות, און האסט עס איבערגעזעצט, כ'וועל דיר זאגן שכוח, אבער מארגן גיי איך דרוקן אין מיין ספר, דארף איך עס זאל זיין זיין מיינס, נישט עס איז דיינס. א כוונה וואס וויל איך אבער ברענגען, דער איד, ער מוטשעט זיך מיט א קינד, ער הערט מיך זייער אויס, ער הערט מיך אויס יעדע וואך, איך זאג דרשות יעדע וואך, מען הערט מיך אויס, ווער ס'הערט מיך אויס, און ער האט צוזאמגענומען זיינע דרשות און ער האט געלערנט די וועג, אבער ווען ס'קומט א שווערע מינוט, ווייסט ער נישט וואס צו טון, קען ער מיך אריינרופן, וואס טו איך אין אזא מינוט? איז אין אנפאנג האט ער נישט געצייגט אז ער רעדט פון א אייגן קינד, אבער צוביסלעך האב איך געכאפט אז ס'איז מ'רעדט פון א אייגן קינד, און זעסט דער גרויסער חכם. I'm calling for a friend, הא? דו גייסט ארויס אין די גאס, ער גייט ווי א therapist, ער נעמט אויף מענטשן, פיין וואויל, אבער ווען דו האסט די פראבלעם ווייסטו נישט ווי זיך אומצוגיין, און ווי ביסטו געווארן א מומחה? ס'שטייט אויך, איך מיין אין מסכת ברכות, אז א מענטש קען זיך נישט אליינס ארויסנעמען פון זיין pain, so. וויאזוי מישסטו דיך אריין און דו זאגסט, שטייסט דא, און דו קומסט, און ליידער עס טוט מיך זייער וויי די נושא, ביסט דא אסאך ס'איז געווארן די נושא, א טאטע ער איז אריבער די וועג, און ער איז געגאנגען האט אביסל געלערנט, אבער האסט קיינמאל נישט געטון אין חינוך, דו ווייסט נישט וואס הייסט חינוך בכלל, דו ביסט געווען אין דיין ארבעט, ווייסט נישט וואס דו האסט געטון, וואס האסטו מיט חינוך, דא רעדט מען פון חינוך, ס'איז חינוך, עס רופט זיך עס אויף ענגליש, ביי אונז רופט זיך עס חינוך Education? וואס הייסט עס? Education? דענק נישט יעצט אויף די מינוט, כ'זאל באלד דערמאנען. Teaching? ניין. חינוך במשבר. crisis חינוך. אה okay. מ'רעדט פון crisis חינוך אבער מ'רעדט פון חינוך. ס'איז חינוך אבער crisis חינוך. חינוך אבער חינוך במשבר. דארפסט זיין א מחנך, דארפסט טון אין חינוך, האסט געדארפט, איך האב געלערנט. איך האב געלערנט יארן חינוך, איך האב געלערנט די נפש, איך האב, איך גיי נישט שטאלצירן און ארויסברענגען אלע מיינע תעודות וואס איך האב געלערנט. אבער איך האב געלערנט, און ווען איך ארויסברענג מיינע תעודות, איך איך שטאלציר זיך נישט מיט דעם, ס'איז נישט מיין כבוד אז איך האב עס געלערנט, איך האב עס געלערנט צו פארשטיין, איך האב עס געלערנט צו קענען, צו קענען העלפן נשמה'לעך. אבער איך גיי נישט אין מיין צימער, עס קומען צו מיר, עס נישט זען, איך האב אין מיין צימער נאר ספרים, איך זוך נישט צו לייגן די די וואס איך האב געלערנט און וואס איך האב שטודירט, וואס איך האב ארויסגענומען אלע license וואס איך האב, נישט דאס איז נישט דאס איז מיין, אבער איך האב געלערנט, איינער וואס האט נישט געלערנט ווייל דו האסט געלערנט א שיטה און ביסט געווארן א מומחה, עס טוט מיך זייער זייער וויי, עס האט מיך אזוי בדרך אגב אנגעכאפט. און האסט אז דו קענסט שאדן מאכן? ס'איז שוין די היינטיגע די די today's world, כ'האב געליינט צוויי books און איך בין א professional. מען מאכט שאדן. מען מאכט שאדן. אויב גייט מען נישט צו די ריכטיגע מענטש. פארוואס? ווייל ווען מען ווייסט נישט וואס צו זאגן, אדער זאגט מען אויף אלעס יא, אדער אויף אלעס ניין. לאמיר נעמען א ביישפיל, איך רעד דא פון א זייער איידעלע נקודה, פון מיידלעך. ליידער ליידער מאכט זיך אסאך שטיבער, איך קען זאגן די פראצענטן, נישט ווייניגער אינגלעך פון מיידלעך, מען מוטשעט זיך די זעלבע זאך. די זעלבע זאך? זייער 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 ווייטיג, ס'איז א ווייטיגע זאך אזויפיל מיידלעך מוטשען זיך היינט, על כל פנים. ס'טוט מער וויי ווי ביי די אינגלעך? יא. נאך א מינוט, נאך א מינוט איך זאל דעם ענטפערן בלי נדר. I have to guess that yes. נעם א נושא פון צניעות. וויאזוי אננעמען א מיידל? אויב דו זאגסט יא, אלעס יא, א מיידל דרייט זיך אין שטוב די אייבישטער אפהיטן נישט ערליך, יא לאז איר לאז איר לאז איר, עס קענסט עס נישט טון, ס'נישט מעגליך, נעם איינער וואס דארף א הונט, דא משפחות זענען אנגעקומען צו מיר און זיי דארפן א הונט ווייל די דאקטער האט געהייסן מען דארף א הונט. וואס איז גוט פאר די קינד. וואס איז גוט פאר די קינד. איז די טאטע האט זיך געצויגן אויף א אנדערע געגנט וואס ער קען עס באווייזן. נעם א טאטע וואס וואוינט אין א קליין שטיבעלע פון צוויי שטיבן, צוויי room, room זאגט מען בענק, צוויי, יא יא. און און ער האט א dining room מיט צוויי rooms, ער האט נישט ווי זיך צו רירן, און אים ברענגען א הינטל אין שטוב אריין, ער קען נישט, ער איז נישט מיט, ער קען עס נישט באווייזן. חוץ פון דעם וואס די שכנים, די און פארגיין בושות. די שכנים און די בושות, נישט יעדער איינער קען באווייזן. איך האב היינט געזאגט פאר א טאטע, היינט האב איך געזאגט פאר א טאטע, ווילסט מיך פאלגן, ווילסט ראטעווען דיין קינד, גיי אריבער וואוינען אין א אנדערע געגנט. טאטע האט עס געהערט, יא ער גייט עס אננעמען, ער מוז, ווייל זיין קינד מוז זיין א אנדערע פלאץ, פיין, אבער נישט אין יעדע פלאץ וועסטו קענען זאגן די תשובה איז אלעס יא, איינער וואס קען נישט, ניין דיין קינד דארף א הונט, זאלסט נישט קוקן אויף די שכנים, זאלסט נישט קוקן אויף גארנישט, ברענג אים איין הונט, יא, האסט האסט געהאלפן די קינד אין איין מינוט, האסט אים געגעבן א הונט, אבער די שכנים זענען געקומען, און זיי האבן באזיגלט דעם טאטן, און די מאמע, און די טאכטער. מען האט געהארגעט יעדעם ארום. און געזאגט פאר די טאכטער בעסער זאל שטארבן, און עס שמוצען אלע שכנים דא. און וואס האט געהאלפן די גאנצע הינט? די גאנצע הינט איז געווען דא כדי צו ראטעווען די קינד, אבער די שכנים האבן נישט געוואוסט ווי עס צו באהאנדלען, און עס האט געבילט און געמוטשעט וועגן א היימישע געגנט. אפילו אויב ס'בילט נישט, די מציאות. די מציאות איז נישט, היימישע אידן דרייען זיך נישט מיט הינט, אפילו אפילו אפשר אין שטעטל האט מען יא, איך גיי נישט אריין אין דעם, אבער ס'זעט נישט, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך. און אפילו ווען מ'דארף יא, דארף עס זיין, מ'דארף וויסן וויאזוי, און ממילא דער וואס קען נישט די מנוחה. ווייסט נישט ווען צו זאגן יא, ווייסט נישט ווען צו זאגן ניין. וואס געשענט? איך האב אזאנע וואס גייען צו כל מיני פלעצער גייען צו אזאנע חברה, אבער עס קומט די שווערע מינוטן קומען זיי מיך פרעגן. און איך ענטפער, ווייל איך וויל ענטפערן, איך קען נישט, אבער אסאך מאל טראכט איך ביי מיר, ווי ביסטו א גאנצע צייט? קום לערן די וועג! איינע פון די זאכן וואס איך האב געזאגט פאר עלטערן, אז דו קומסט צו מיר איינמאל צוויי מאל דריי מאל וועסט לערנען די וועג, וועסטו מיך נישט דארפן האבן, וועסט אליין פארשטיין די וועג, איך וועל דיר געבן די כלים ווי אזוי צו לעבן און ריכטיג אנקומען, און אסאך מאל, ברוך השם, זעט מען די קינדער צוריק, ווען מען גייט נישט סתם, נאר ס'איז געלערנט ריכטיג, מען זעט די קינד צוריק, אויף א געוויסע מאס, יעדער איינער אויף זיין וועג, די אנדערע קינדער אין שטוב לעבן זענען א חלק פון די זאך, די שלום בית ווערט אוועקגעשטעלט, ס'איז נישט נאר די קינד, די קינד, ס'איז די גאנצע זאך ארום און ארום, ווען מען קומט סייעתא דשמיא די ריכטיגע וועג לערנט מען אלעס, די גאנצע זאך צוריקשטעלן, פארשטייט זיך ס'איז די תורה'דיגע וועג, מען דארף אמאל גיין צו א דאקטער, צו ס'איז א פסיכילאג, צו ס'איז א פסיכיאטער, זעמער דא, אונז ווייסן ווי צו שיקן, נישט גיין סתם, און און מען דארף פראבלעם מיט די מוסדות, אמאל איז דא פראבלעמען מיט די מוסדות, אז איך קום איך קום אין א מוסד און איך זאג איך בין דא אין די בילד, זאגט מען אה דו ביסט דא אין די בילד, הערט זיך עס אנדערש, און דו קומסט, דו נעמסט די גאנצע זאך, די גאנצע case ארום און ארום, נישט נאר איין פינטל נאר די גאנצע זאך, און דאס איז א גרויסע חלק פון די אנטוויקלונג פון די גאנצע זאך. One second, one second, ווארט. איך מיין אז דאס איז א ריזיגע גרויסע point, אז אסאך מאל דארף מען טאקע טון, אבער מען דארף watch ן אויף אנדערע זאכן פאר די negatives וואס פאלט אריין ביי די time וואו דו ווילסט מאכן so called גוט. The story was his child, he was referring to his first daughter. עלטערן מאכן, וואס ס'ברענגט צו אז אין די עתיד איז דא גרויסע פראבלעמען מיטן קינד. לאמיר מיר צוריק גיין, פריער איך גיי עפעס אסאך ענטפערן, וואס האב איך געזאגט פריער ענטפערן? ס'איז א נקודה וואס מ'גייט אויף צוריק, איך וועל דיר באלד מסביר זיין. געדענק נישט, אבער אויב ס'קומט צוריק. מיר דארפן צוריק גיין. איך עפעס וואס איך וויל זאגן, איך וועל דיך באלד מסביר זיין. וואס קען טון עלטערן? ווען דו נעמסט א אינגערמאן, אויב איך מעג דיך פרעגן ווי אלט ביסטו? 31. שוין אריבער די דרייסיג? יא. מיט 2 יאר צוריק, ביי 29, וויפיל האט דיר אינטערעסירט די עתיד פון דיינע קינדער? אסאך, אבער ווייניגער ווי היינט. האסט גוט געענטפערט. אסאך אבער ווייניגער ווי היינט. ווי מער עלטער דו ווערסט, די קינדער ווערן גרעסער, הייבסטו אן מער צו טראכטן. כך היא דרכו של עולם. רוב אינגעלייטלעך אין די ערשטע 10 יאר טראכטן נישט. ס'פארט, די באן פארט. ווי שטעלט מען זיך אפ? ווען עפעס הייבט אן צו עקן. ווילאנג אלעס פארט, פארט. איז דא אסאך אסאך מאל וואס ער האט 10 קינדער, און ניין קינדער איז אלעס געפארן, און די צענטע קינד מאכט פראבלעמען, און די צענטע קינד איז געפארן, טאטע האט אפילו נישט געטראכט, ס'איז געפארן אלעס גלאטיג. ביי די צענטע קינד האט ער זיך אפגעשטעלט און אנגעהויבן צו שרייען חי וקיים, וואס איז געשען דא? איז ווערט א צעלאזט אויף די קינד. פשט אז מ'האט נישט איינגע. נאכאמאל איך וויל נישט באשולדיגן עלטערן, איך וויל נישט חלילה, אונז דארפן געדענקען אז די א חלום מיינע וואס איך האב, אז יעדע מחנך און יעדע טאטע זאל לערנען, קום לערנען, איך האב א הלוואי זאל זוכה זיין צו הילף וואס זיי קענען דרוקן מיין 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 מיינע געדאנקען אין חינוך, וואס אין מיין פארשטאנד איז אז יעדע אינגערמאן דארף עס אריבערגיין, פאר דו האסט קינדער, פאר דו הייבסט אן צו ברענגען קינדער אויף די וועלט, לעבן, וואס הייסט פארוואס ברענגסטו א קינד אויף די וועלט? פארוואס האב איך געברענגט א קינד אויף די וועלט? איינער האט דריי קינדער, איינער האט פינף קינדער, איינער האט איין קינד, איינער האט 12, איינער האט 16, איינער האט 18, יא? איך קום פון א שטוב פון 16 קינדער. פארוואס ברענגען קינד? אמאל האט מען געזאגט מען ברענגט קינדער א נקמה אין היטלער. יא, ביי די שמחה פלעגט מען הערן, יעדע קינד איז א נקמה אין היטלער. און אז די קינד גייט נישט אין די ריכטיגע וועג, ווארפט מען אים צו היטלער. אנטשולדיגט זאגסט אזוי שארף. אוי, דאס איז א גוטע ווארט. עס איז א פחד. שארף אבער עס איז גוט. עס איז א פחד, אבער מען ברענגט נישט קינדער א נקמה אין היטלער. אונז ברענגען קינדער זאלן זיין סאלדאטן אין די ארמעי פון הייליגע באשעפער. דאס איז אונזער תפקיד. איך מיין ס'ליגט דא עפעס טיפער וואס איר האט מרמז געווען. איך ווייס נישט אויב איך מעג עס זאגן, איך גיי עס זאגן, אפשר וועט עס ארויסשניידן, איך ווייס נישט. די גאנצע מחשבה פון ברענגען קינדער צו נוקם זיין אין היטלער, אויב די מענטש האט נישט גענוג ישוב הדעת פאר דעם, אפשר זאל ער ברענגען אביסל ווייניגער נקמה אין היטלער. זייער שארף געזאגט. 100%. מען דארף עס זאגן. ברענג נישט קיין קינדער פאר נקמה, קיין נקמה אין היטלער. ברענג נישט קיין קינדער א נקמה אין היטלער. ס'איז נישט קיין ריכטיגע וועג. נישט דאס נישט דאס די רצון השם. ס'קומט נישט פון קיין בריאות'דיגע פלאץ. ממש אזוי. ס'איז נישט געזונט. אונז דארפן ברענגען, אונזער תפקיד איז אונזער משליחים. איך זאג די ליובאוויטשער נעמען די שליחות, ס'איז נישט זייערס. ס'איז אונזער יעדער איינער. די ברסלב'ער נעמען די תיקונים. א תיקון אויף די וועלט יעדער איינער אונז האבן שליחות און תיקון א גאנצע צייט יעדע טאטע יעדע מאמע האט א שליחות און האט א תיקון אויף די וועלט איך גלייב אין מיין אין מיין אמונה אז ווען מען זאל לעבן מיט די שליחות און מיט די תיקון העט מען זיך ווייניגער גט'ן מען וועט זיך ווייניגער קריגן יא of course. יא יעדער איינער יעדער איינער קען זיך גט'ן יעדער איינער קען טרעפן עצות און סיבות און וועגן פארוואס זיך צו גט'ן אבער אויב איך ווייס איך בין בשליחות אויף די וועלט איז דאס אז מיין ווייב איז אנדערש ווי מיר און איך בין אנדערש ווי מיין ווייב דאס איז א חלק פון מיין לעבן. דאס אז מיינע קינדער גייען אנדערש ווי מיר און מיינע קינדער פארשטייען מיך נישט, דארף איך אויף מיר ארבעטן. אז איך זע ביי מיינע קינדער, מענטשן פרעגן מיך, איך האב א מורא'דיגע התנגדות צו קריטיזירן. קריטיק, מען זאגט אז מען זאגט קריטיק אויף א גוטע אופן, דאס איז א גוטע זאך. איך בין זיך מתנגד. איך זאג אז קריטיק איז בכלל נישט קיין געזונטע זאך. וויאזוי זאגט מען פאר א ווייב, פאר א קינד? מען זאגט נישט. מען זאגט נישט. מען לאזט עס גיין. מען זאגט נישט. דארף מען זאגן קריטיק? ווער האט מיך געשטעלט צו זאגן קריטיק? ווען איך וויל זאגן זאכן, גוטע זאכן, ביי די שבת טיש, וועל איך דערציילן שיינע מעשות, כ'וועל פרעגן שיינע שאלות, כ'וועל ברענגען די געדאנקען אז ווער ס'וועט וועלן, עט הערן, און ווער ס'וועט וועלן, עט ער דערהערן. אבער ווען איך גיי זאגן קריטיק, העלפט עס מילא נישט. איז גייסט פון די אנדערע וועג, מאכסט חיובי, פאזיטיוו. נאר פאזיטיוו. Okay. נישט נעגאטיוו. אבער ווען מאכסט א דגוש אויף א געוויסע פאזיטיוו זאך, פארשטייט מען אז די היפך פון דעם איז נעגאטיוו. זייער ריכטיג, אבער כ'וועל עס אויך נישט זאגן אויפן פלאץ. אין חובת התלמידים זעט מען אסאך קריטיק דארף מען נישט זאגן אויפן פלאץ. א קינד האט געטון א עוולה. אויב איך וועל שווייגן עט ער זיך לערנען. דאס איז א געוואלדיגע טעות. אויב דו וועסט שווייגן און עס אין 2 וואכן ארום אריינברענגען די געדאנק אויפן ריכטיגע וועג, עט עס זיין קינד ארייננעמען אין זיך און עס וועט זיין אריינגעבאקן. אן די כעס און די פעטש. פארוואס? ווען איך רעד צו דיר אז איך האב דיר יעצט געטון א עוולה, האסט מיר געגעבן א פאטש. יא, צוויי קינדער, געגעבן א פאטש. און איך גיי איך זאג פאר דעם קינד מוסר. זיין הארץ איז יעצט פארשטיינערט. ער האט יעצט א שטיינערע הארץ. זאג אז ס'איז ארומנעמען מיט ווייטאג, זאג וואס דו ווילסט. אבער דו רעדסט אפילו פון, דו ביסט פארווייטיגט, רעדסטו נישט פון הארץ, רעדסט פון כעס. ער איז יעצט פארווייטיגט, ער האט דיך נישט, גייסט נישט ארייננעמען אין זיין הארץ. נישט קיין דברים היוצאים מן הלב, ס'איז נישט קיין נכנסים מן הלב. גייט אריבער 2 וואכן, ער ווייסט שוין נישט, ער האט אפילו נישט געדענקט וואס דו האסט געטון. איך האב א באקאנטע איד, דרייט זיך ביי מיר, א איד דרייט זיך מיט מיר זייער אסאך, דערציילט ער מיר אזא מעשה. ער איז שוין נישט קיין יונגערמאן, ער איז א איד פון עטליכע זעכציג. זיין טאטע האט געהאט א מנהג אז יעדע ראש חודש פלעגט ער געבן פאר די קינדער געלט, טאשן געלט, יעדע חודש. ער האט געהאט באזונדער א זאך אז ער פלעגט געבן פאר גוטע אויפירעכץ במשך די חודש, פלעגט ער צולייגן אפאר גראצעס. דאס איז א פיינע מנהג. איינמאל זאגט ער, ער איז געווען דער עלטסטער, ער קומט ראש חודש און אלע שטייען אין די רייע, מען געבט אריין, קומט אריין אין טאטן אין צימער, יעדער מכבד, נישט נישט קעגן אלעמען, יעדער איינער פאר זיך, און ער געבט אים דארף אים געבן. ער קומט אריין און ער זאגט אים, אברהם, וואס זאגסטו? עס קומט דיר די חודש? אזוי ווי יעדע חודש, טאשן געלט. ניין, די חודש קומט דיר נישט. פארוואס טאטי? דו געדענקסט אז יענע וואך די מאמע האט צוגעגרייט א טעלער זופ, און געגאנגען עסן, פלוצלינג האט א חבר דיך גערופן, האסט אפילו נישט געטראכט, געגעבן א קער איבער די גאנצע טעלער זופ, און דו ביסט אנטלאפן צו דיין חבר. ווער האט געדארפט ריין מאכן? מאמי. ביסט א גרויס קינד. פארוואס האסטו נישט ריין געמאכט? איז יעצט קענסטו נישט באקומען דיין טאשן געלט, אבער יא, אם ירצה השם וועסטו דיך אויפווייזן, מיט א וואך צוויי, אז דו האסט געכאפט און האסט פארשטאנען וואס דו האסט געטון, וועסט פאררעכטן, אז דו וועסט זיך פירן ווי עס דארף צו זיין, וועסטו עס באקומען. אבער יעצט קען איך דיר עס נישט געבן. זאגט ער מיר, ער איז שוין, ער איז שוין היינט איבער זעכציג, זאגט ער מיר, קוק וואס מיין טאטע האט מיר געגעבן, איך בין געווען א אינגל פון עלף צוועלף יאר, עס האט מיר אריינגעבאקן אין הארץ אריין, אז דו טוסט א עוולה, טוסט א זאך אפילו בטעות, דארפסט פאררעכטן. ער האט מיר נישט געשלאגן, ער האט מיר נישט מעניש געווען, און נישט אויפן פלאץ, א וואך שפעטער. און זאגט ער, 2 וואכן שפעטער האב איך באקומען מיין געלט, איך האב באקומען מיין געלט, איך האב עס באקומען 2 וואכן שפעטער, אבער דער געדאנק איז געווען, נישט מיט כעס, מיט א רואיגקייט, מיט א געשמאקייט. איך האב עס געזען אין חינוך, ווען איך בין א מחנך אין אלע, איך בין געווען פאקט אין אלע, אין חדר, אין קליינע כיתות, גרעסערע כיתות, איך זע עס אין שטוב, אז מען לערנט זיך אויס, מען זאגט נישט קיין קריטיק, די קינדער פילן זיך באקוועם. עס איז א געשמאק איינע פון די חלקים וואס מ'האט פריער גערעדט וועגן די חיבור, קינדער דארפן נישט ציטערן, טאטי קומט אהיים, מ'גייט זיין די פאליס איז דא, ניין ניין, ס'איז געשמאק, טאטי איז א געשמאקע זאך, מ'דארף אמאל זאגן, okay, ווארט, קום צו שבת טיש, רעד ארום, ברענג שיינע מעשות, נעם פון די פרשה, פרעג. טאטי די פאליס, I like that, I like that. טאטי זאל נישט זיין די פאליס. Where does he live? In Israel, I'm sure, אין ירושלים. שאלות, ברענג די קינדער זאלן רעדן, ברענג ארויס די געדאנק פון אנדערע סארטן וועגן, וואס די קינדער זאלן זיך לערנען די וועג, און דעמאלטס ווען זיי זיין אין דעם ווען זיי זענען לעבן, איך געדענק מיין זיידע פלעגט אונז זאגן קריטיק, מיין זיידע לעבט שוין, מיין זיידע רבי ישעי' שנעעבאלג געווען א גאון א צדיק א ער געווען געוואוינט אין א שטעטל ס'הייסט געהייסן בני רעים דא אין ארץ ישראל, שפעטער איז געווען אין בעלז אין ראש בית דין, יא א איד איז נאך פארן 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 קריג געווען א שס איד, מושג, זיין מיין גאנצע לעבן פון חינוך האב איך ביי אים אסאך אסאך יונק געווען, איך האב פלעג אים פרעגן צו האב איך געלערנט חינוך און מ'האט געהאט שווערע חינוך, אונזערע חינוך אין אונזערע צייטן האט מען געגעבן מכות רצח ברוך השם, ברוך און השם. איך פלעג אים פרעגן זיידי דאס איז די וועג? אזוי טאר מען ניין? דורך ה' דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. עס איז געווען א קריג, געווען א ערשטע וועלטס קריג, א צווייטע וועלטס קריג, און די קינדער די אידן זענען נעבעך געוואלגערט אנגעקומען צו, אבער עס איז נישט די וועג, זיין מהלך איז געווען דאס איז נישט די וועג. על כל פנים, ווען ער פלעגט אונז זאגן קריטיק, ער האט געקענט זאגן מיט אזא איך האב דיך אזוי ליב, מיין טייער קינד, מען פלעגט, ווען ער האט געזען זאגן קריטיק, האט ער, מיין טייער קינד, וויאזוי מאכסטו אזא זאך? האסט געזען ווי ס'טוט אים וויי, האסט געזען ווי ער רעדט צו דיר, ער האט נישט געקענט זאגן קריטיק ווייל ער האט אנגעשריגן, האסט געזען אז איין שטיק הארץ רעדט צו דיר אז ער איז שוין נישט דא 22 יאר און איך בענק זיך צו זיין קריטיק, איך בענק זיך, איך געדענק אלס בחור אונז פלעגן וועלן טון זאכן צו באקומען קריטיק ווייל האסט געזען זיין הארץ, און דאס איז געזאגט, ס'איז נישט געזאגט קריטיק, ס'איז געזאגט הארץ, און ווען דו גייסט זאגן אויף אזא. מ'קען עס ארויסנעמען די אנדערע וועג אויכעט, אז אסאך מאל א קינד קען זיין חוצפה'דיג אדער טון עפעס, because otherwise באקומט ער נישט attention פון די טאטע, ווייל די טאטע זיצט אויפן phone אדער ער איז busy מיט אנדערע זאכן. But אויב ער טוט עפעס bad, שרייט ער אים אן, באקומט ער, אה, עפעס attention באקומט ער. So he's gonna do the things to get attention. קריטיק? זייער גוט. אבער על פי רוב איז מען נישט דארטן. מען נישט דארטן איז ווארט אלע חיים. אה, ס'איז זיך שווער איינהאלטן? דאס איז חינוך. חינוך איז ארבעטן אויף זיך, נישט אויף די קינדער. דאס איז א חידוש. יא, שטארקע ווארט. כ'בין די שבת געווען א פלאץ וואס הייסט תקוע. תקוע איז דא, מ'קען דארט זען די בארג פון הורדוס. וואס מיינט די בארג פון הורדוס? וואס הייסט די בארג פון הורדוס? כ'האב אויך נישט געוואוסט. הורדוס האט געבויעט א בארג. ער האט געברענגט איך ווייס נישט וויפיל טויזנט קנעכט, און מ'האט געברענגט זאמד, מ'האט געבויעט א בארג. ער האט געוואלט זיין נישט לעבן נישט אין ירושלים ווייט פון ירושלים, ער האט דארט געבויעט א געמאכט א הויכע בארג, געבויעט א בארג פשוטו כמשמעו, די בארג איז דא ביז היינט, געבויעט א בארג, און ער האט עס געמאכט גלייך אויבן, נישט קיין שפיציגע בארג, ס'איז גלייך, ער האט געבויט א גאנצע פאלאץ, און אויבן האט מען געמאכט אויבן דארט געמאכט א הויכע, וואס הייסט א מצפה, מ'זאל קענען זען, קענען אריינזען קיין קיין ירושלים, דאס איז געווען זיין זיין, און איך האב מיך מתבונן שבת געווען מיט די פענסטער און געקוקט אויף די בארג, טראכט, וואס האט די מענטש אונז געלערנט? ער איז געווען א שולט, ער האט דאך גערצח'ט אזויפיל פון כלל ישראל, געווען געווען א שלעכטע מענטש, אין די מציאות אין די היסטאריע ווייסט מען אויב ס'איז געווען א רשע מרושע, שפעטער האט ער געבעטן א תיקון, האט אים בבא בן בוטא געזאגט גיי בוי די בית המקדש האט ער געמאכט א תיקון, אבער ער איז געווען א שלעכטער, ער האט איינגעקראצט אין כלל ישראל מען זאל זען וואס בלייבט פון א שולט, וואס בלייבט פון א שולט? מען זאל וויסן אז ער איז געווען א שולט, א רשע מרושע. אונז אין חינוך דארף מען איין זאך וויסן, איך בין נישט קיין פאליס, איך בין נישט קיין מושל, איך בין א מנהיג, א מנהיג פירט זיך אויף מיט א מלכות'דיגע וועג, מיט א קעניגרייך, קעניגרייך איז א געשמאק, אז מיין קינד זאל וועלן מיך מכבד זיין, מיין קינד זאל וועלן גיין אין מיין וועג, ס'זאל וועלן געשמאק זיין, אה, דער וועג פון מיין טאטע, דאס איז דער וועג וואס ברענגט צום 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 הייליגן וועג, צו די תורה'דיגע וועג, נישט ער זאל האבן א פחד און א יראה און וועלן אנטלויפן. איך פלעג זאגן אין חדר, מאכטס א מלמד וויל אמאל ארויסגיין אויף א שעה. פלעג זאגן פאר גרויסע קינדער, פאר פאר גרויסע, קלענערע קינדער, איך גיי יעצט ארויסגיין אויף א שעה, איך האב נישט געברענגט קיין ממלא מקום, אויב וועלן ענק זיך אויפפירן ווי עס דארף צו זיין, ענק קענען אויפווייזן אז ענק זענען ווי עס דארף צו זיין, די מנהל וועט גארנישט הערן, קיינער וועט גארנישט וויסן, וועל איך עס קענען מאכן נאכאמאל. אבער אויב נישט וועל איך עס קענען מאכן. פשט ער ליגט דא א מורא'דיגע געדאנק, איך נוץ אסאך ער לאזט ווארט עס פון איבער ר' פאר שמשון רפאל הירש, זיי. ברענגט אין א בריוו וואס ער האט געשריבן פאר זיינע אויף זיינע עלטערן, דריי חלקים אין לעבן, איז איינע פון די שטארקע יסודות וואס אין חינוך, ממש פון די שטארקע יסודות, שומרי, מדריכי, ידידי. כ'האב עס אריינגעטייטשט אין די ווערטער המלאך הגואל אותי זאגט מען ויקרא בהם שמי ושם אבותי, וויאזוי קען מען אריינקראצן שמי ושם אבותי, שמי איז שומרי, מדריכי, ידידי. שומרי זאגט ער, ביז א געוויסע עידזש פון א קינד בין איך זיין שומר, דארף אויף אים היטן, ער קען נישט אליין, ער קען זיך נישט באוועגן אליין, ניין צו צען צו עלף ווי א קינד, וואס איך דארף זיין, איך בין זיין היטער, יעדע טריט און שריט מוז איך זיין, טו אזוי, טו אהער, די קינד איז נאך אונטער אינגאנצן אונטער אונז, דעמאלטס בין איך א שולט, איך בין שולט אויף אים, די קינד קען נישט אליין. ס'קומט א געוויסע צייט, די קינד ווערט עלטער, און מ'דארף פארשטיין יעדע קינד אנדערש, וואס איך גיי אריבער, איך ווער פון א שומר צו א מדריך, איך לערן אים די וועג, איך לערן אים ער איז זיין אייגענע שומר, איך געב אים אריבער די כלים וויאזוי ער זאל אויף זיך זיך היטן. מיין ראש ישיבה פלעגט זאגן, ס'איז אזוי ווי driver's license. אנהייב אין life ביסטו אזוי ווי א מיט א learner's permit, און איינער זיצט דארטן און train ט דיך וויאזוי מ'דרייווט, און ער האט די brakes און ער ווייזט דיר וויאזוי מ'טוט און וואס מ'טוט. אבער נאך ווען דו באקומסט דיין driver's license, קיינער care ט נישט. קענסט אריינפארן א pole. You're up to your own devices, you know? זאג וואס איך האב דיר פריער געזאגט, ווילסטו איך קען זיך אויף דיר פארלאזן? איך גיי אמאל ארויס פון שטוב, איך זאג פאר מיין זון, איך קען זיך אויף דיר פארלאזן? גייסט זיך נישט קריגן? ביסט א ריכטיגער שומר? ווילסט איך זאל זיין דיין שומר? ניין, ביסט שוין גענוג גרויס, איך דארף נישט זיין דיין שומר. איך געב אים די כלים אז ער זאל זיין א שומר אויף זיך. איי, ס'געלונגט נישט? ס'איז די concepts, ס'איז די concept אז ער זאל פארשטיין אז ער איז די אחריות one. Okay, מאך עס נאכאמאל. ס'איז נאכאמאל נישט געלונגען, מאך עס נאכאמאל. ביז ער לערנט זיך אויס אז ער ווערט א אייגענער שומר. אבער איך בין זיין מדריך. ער ווערט נאך עלטער, בין איך שוין נישט קיין מדריך אויך נישט, איך ווער א גוטער פריינד, א ידיד. זאגט אבער זיינע עלטערן האבן אים געבויט אזוי, געוויסע צייטן, ביז א געוויסע צייט איז געווען שומרים, פון א געוויסע צייט זענען זיי געווארן מדריכים, און פון א געוויסע צייט געווארן ידידים און בלייבט ידידים די גאנצע לעבן. א ידיד, דו ווייסט אז דו זאגסט דיין ידיד קריטיק און ער וועט דיך אפלאזן, וועסטו אים נישט זאגן קיין קריטיק, ווייל דו ווילסט ער זאל בלייבן דיין גוטער פריינד. אז דו ווייסט אז דיין קינד אז דו וועסט אים קריטיקן וועט ער דיך אפלאזן. איך האב אסאך פעלער פון חתונה געהאטע קינדער, היינטיגע היינטיגע דור, לאמיר רעדן א נושא וואס איז קען זיין אז עס איז צו, איך האב עס שוין גערעדט ערגעץ אז איך האב נישט קיין ווארט, כ'מיין אז מען קען עס רעדן, היינטיגע אינגע דור, אסאך פון די קינדער, פון די חתונה געהאטע קינדער, ביי אונזערע קרייזן, חסידישע קרייזן, פלעגט איז ביי אונז בנפש, בדם ובנפש, ס'איז ממש יהרג ואל יעבור אז מ'זאל זיך שערן נאך די חתונה, די ווייבער זאלן זיך שערן נאך די חתונה, ס'איז א זאך וואס איז גייט בנפש, און ס'איז ליידער דא אין אינגע דור האלט נישט ביי דערביי, זענען נישט דארטן. סאך, סאך אסאך. זייער זייער אסאך. פארוואס יא? און עלטערן קענען עס נישט איבערטראגן. און מ'קומט און מ'פארפירט און מ'קערט איבער א וועלט און מ'שרייט, דו ביסט מורא'דיג גערעכט, איך בין מיט דיר, איך בין נאך א טאטע, איך ווייס אז חתונה געהאטע קינדער, און איך פארשטיי דיר זייער זייער גוט, ס'טוט דיך מורא'דיג וויי, איך פארשטיי דיר, אבער דו ווילסט זיין א גוטער פריינד, צו דו ווילסט זיין א מושל? קומט צו מיין טאטע איך האב געלט, איך וועל מאכן, האסט געלט? אין איין מינוט קען די אייבערשטער מאכן אז ס'איז שוין קיין געלט, ס'איז נישט דיינס, די געלט איז נישט דיינס, רעדסט דיך איין אז ס'איז דיינס, כוחי ועוצם ידי, די אייבערשטער איז כוחי ועוצם ידי, נישט דו, אונז זעמער ידידים פון אונזערע קינדער, דארף זיין גוטע פריינד, אפילו די קינד גייט נישט אין די. זאג דאס פאר דיין local עושר, לאמיר זען וויאזוי ער נעמט עס אריין. ריכטיגע וועג יעצט, און ער טוט א זאך וואס איז קעגן דיין רצון, דו ווילסט ער זאל בלייבן אלע יארן, דו ווילסט עס פעסטיגן אז ער זאל בלייבן אלעמאל אין די וועג וואס דו ווילסט נישט ער זאל גיין, קריג דיך מיט אים, וועסט דיך שלאגן מיט אים, וועסט אים ארויסווארפן, איך האב באקומען אמאל א טעלעפאן פון א מאמע, א געוואלד, אייבערשטער אפהיטן, ווייסט איר הרב שנעעבאלג, מיט אייער וועג ברענגט איר א חורבן אויף די וועלט, וואס ברענג איך א חורבן אויף די וועלט? מיין טאכטער איז געקומען אהיים צו מיר אין שטוב, און האט אנגעטון די קינדער אזאנע מלבישים וואס עס געפעלט מיך נישט, וואס איז מאדערן, און אז די קינדער גייען יעצט אנגעטון אזוי מאדערן, ווער ווייסט וואס עס זיין, זאג איך איר, האט זיך פארגעשטעלט ווער זי איז, זאג איך רעבעצן פלונית, אמת, דו זאגסט אז די וועג איז נישט ריכטיג, okay, הרב שנעעבאלג איז שולדיג, האסטו געטראפן וועמען צו באשולדיגן, אבער ווילסט דיין טאכטער זאל גיין ווייטער אין די קרומע וועג, אדער דו ווילסט זי זאל גיין אין די גוטע וועג? דו ווילסט דיין טאכטער זאל איין טאג זיך כאפן און ווערן געזעצט און זאגן, וואו, מיין מאמע איז גערעכט? אדער דו ווילסט זאל אלעמען זאגן, מיין מאמע איז א משוגענע און א שלעכטע? דו ווילסט אז זאל זיין אזוי ווי ליידער איך האלט מיט פעלער וואס די אייבערשטער זאל אפהיטן א מאמע מאכט צו די אויגן און די קינדער זאגן, ברוך השם אז די מאמע האט צוגעמאכט די אויגן, כ'האב יעצט, כ'האלט יעצט מיט א משפחה, יעצט יעצט, א מאמע וואס איז נאך פלוצלינג אוועק, דריי טעכטער האבן אין די שבעה מודיע געווען פאר די מענער גייטס אונז ווילן נישט וואוינען מיט ענק, זיי ווילן א גט, און זיי ווילן נישט זיין ערליך. דריי שוועסטערס? דריי שוועסטערס. די. Because my father was a Holocaust survivor, it was out of the question to marry a non-Jew. Makes sense. I had a relationship with him, but it was not negotiable. I mean, I understand it, Esther. I mean, you know, he survived, ער האט געפייט פאר זיין אידישקייט, and in here somebody goes and wants to do the opposite. יא. חינוך פאר yourself איז נישט גרינג, אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, it's not easy. מאמע האט פאר זיי געהיטן, זי איז געווען א מורא'דיגע fighter. זיי האבן מורא געהאט אדער נישט געוואלט וויי טון די מאמע? ניין, זיי האבן מורא געהאט פון איר. זיי האבן מורא געהאט פון איר. אזוי ווי זי האט צוגעמאכט איז זי נעבעך פלוצלינג צוזאמגעפאלן, און אין די שבעה מאכן זיי שוין יעצט וואס זיי ווילן. ווי אלט זענען די פרויען? אינגע ווייבלעך, ביי די דרייסיג, ארום דרייסיג יאר. וואס האסטו אויפגעטון? וואס האסטו אויפגעטון? דאס איז נישט קיין חינוך. דאס איז נישט, אזוי ווייסט מען, מען נעמט א הונט און מען לערנט אים אויס, אבער א הונט בלייבט א הונט, חלילה, ס'איז נישט, אונזערע קינדער זענען נישט קיין הונטן. מען וויל אריינברענגען חינוך, חינוך איז לערנען אז די קינד זאל וועלן גיין מיט דעם, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו, זאל עס נישט אפלאזן. אבער קוק וואס שטייט אין די פסוק, גם כי יזקין, ווען ער וועט ווערן עלטער, ער וועט זיך אוועקזעצן זקן שקנה חכמה. אין די אינגע יארן מאכן קינדער mistake, אונז האמיר אויך געמאכט mistake. לאמיר זיך דערמאנען, איך קוק אויף מיר, און איך קוק. מיין ראש ישיבה פלעגט זאגן אויף די זאכן אז. מ'איז אייביג against די parents ביז דו ווערסט די parents, you know? איך זיץ אסאך מיט עלטערע אידן און וואס האבן נישט די פחד און זאגן יא, איך בין אויך געווען יונג, איך האב געמאכט א mistake, דעמאלטס מיין mistake איז געווען נישט אזוי ווי היינט, אה עס האט זיך געביטן די דור און די היינטיגע וועלט איז אביסל אנדערש, קוקט דיר עס אויס שרעקליך, אבער יא, דו האסט אויך געמאכט דיינע mistakes און די קינד מאכן זיינע mistakes און דיין טאטע האט דיך אנגענומען און האט דיך געשוויגן צוגעמאכט די אויגן נישט געזען ביסטו האסט דיך אוועקגעזעצט און ביסט צוריקגעגאנגען די וועג און האסט דיך אוועקגעשטעלט און ריכטיג ביסט נישט געווען אזוי און איך בין נישט געווען פונקט ווי די אבער ווייל איך האב געהאט א ריכטיגע פלאץ האב איך מיך געלערנט אוועקשטעלן אויפן פלאץ אז דו וועסט וועלן דיין קינד זאל גיין די ריכטיגע וועג איז fight זיך נישט מיט אים. That's דאס right. דארף מען געדענקען שומרי געב אים האט א just א געוויסע גבול backbone. ביז ווילאנג ער איז א ילד מיט א און ער גוטן דארף א שומר אויער. וויל איך זיין שומר גייט אריבער א צייט ער ווערט שוין א נער ער ווערט מדריכים מדריכי בנערותי ער ווערט נאך עלטער ער איז שוין א בוגר איז ידידי בבגרותי און אז דו האסט די קלארקייט סייעתא דשמיא קענסטו פארנעמען דיינע קינדער קענסטו נישט זען מען פרעגט מיך וויאזוי קענסטו זען און נישט זאגן קריטיק ס'איז מיינע גוטע פריינד פארוואס זאל איך מיינע גוטע פריינד קריטיזירן מ'ארבעט איך אויף דארף זיך. ארבעטן איז נאכאמאל דארף ארבעטן אויף מיר. Exactly. מ'ארבעט אויף זיך און ווען מ' און ווען מ'פילט ווי מ'וויל געבן קריטיק, you try to relax, you try not to give critic. You're most probably going to fail, but אז דאס איז א part פון דיין lessons, you'll get there. לעצטנס האב איך געהערט אז בעלזער רב האט געעפנט א נייע organization פאר קינדער וואס אזעלכע זאכן. האסט אמאל דורכגערעדט אלע זאכן מיט די רב? איך האב דורכגערעדט די נושא אפאר מאל מיט די בעלזער רב, אפאר מאל. איך בין יענע וואך געווען ביי אים, געהאט זייער א פיינע שמועס, און יעצט בעלזער רב איז זאל זיין געזונט און שטארק. אמן. און איך בין ביי אים דריי פערטל שעה, און ער האט זיך זייער אינטערעסירט, און איך האב עס שוין געהאט אפאר מאל, ווען איך קום אריין, א מורא'דיגע, איך וועל דיר דערציילן א שיינע מעשה וואס איך געהאט פאר א יאר מיט אים, פאר א יאר בין איך אויך געווען ביי אים חמשה עשר באב, איך האב געהאט אזא שאלה צו אים, קומט צו מיר א אינגערמאן וואס ער האט נישט געקענט אליין אריינגיין, ער האט מורא געהאט אליין אריינצוגיין, און האט א טאכטער. וואס האט ער מורא געהאט? יא, אזוי איז געווען, האט א טאכטער וואס האט זיך גע'גט, און און זי האט זי האט אויסגעטון די שייטל, און האט זיך געלאזט וואקסן צוריק די האר, און זי איז געגאנגען, ס'טוט זיך וועגן דעם, שוין דא אין די פוסקים רעדט מען שוין וועגן דעם, ס'הייסט א פניה, צו זי מעג אזוי גיין צו מעג נישט אזוי גיין. ס'דא דא לכאן ולכאן. ר' משה פיינשטיין האט א געוויסע, מ'זאגט נאך פון משה פיינשטיין א אינטערעסאנטע פסק, זאגט ער אזוי, אז אינדערהיים, הלכה'דיג אינדערהיים, מעג מען גיין אזוי. ס'איז שווער עס צו, טאר עס נישט זאגן, אבער די מציאות איז אז הלכה'דיג, ער האט געזאגט כלפי די טאטע, האסט נישט קיין רעכט איר צו זאגן אין שטוב גארנישט, ווייל אין שטוב, הלכה'דיג קענסטו איר נישט זאגן. אין חצר איז ענין פון צניעות, נישט כדאי זאלסטו זאגן. לוינט נישט. אין די גאס איז הלכה פון פריצות, מ'טאר נישט גיין אין די גאס, אבער דארט ביסטו נישט בעל הבית, האסט נישט קיין רעכט איר צו זאגן. און בעלזער רב געבט מיר א האנט, און איך האב אים געפרעגט די שאלה, די טאטע מאכט חתונה א קינד, און די טאכטער וויל קומען, און די טאטע פרעגט זאל איך רופן די טאכטער, נישט רופן די טאכטער, ס'גייט אנקומען וואס ס'גייט אנקומען. האט ער מיר געגעבן די האנט און ער זאגט מיר, דו ווייסט דאך ר' משה'ס תשובה, דו ווייסט דאך ר' משה'ס תשובה, אפאר מאל, און דו ווייסט די איינציגע וועג איז נאר מקרב זיין. מקרב צומארגנס האב איך גערופן זיין דעם אינגערמאן, צו איך האב אים דערציילט מקרב דעם חוס, אזוי האט ער מיר געזאגט, זיין צו זי האט גערופן, די. אין חודש אלול פאר יאר די חתונה, זי האט געזען אז די עלטערן נעמען איר אויף, זי איז געקומען, זי האט מכבד געווען, זי איז געקומען אנגעטון צניעות'דיג, Exactly. נישט די בעסטע, נישט די שענסטע, אבער זי איז געקומען אנגעטון ווי עס דארף צו זיין, זי האט זיך דערנענטערט. זי האט דאך געוואלט אביסל pushback. און דערנענטערט, די פאקט איז היינט, זי איז ברוך השם צוריק חתונה געהאט, און זי גייט אנגעטון ווי עס דארף צו זיין, זי האט זיך צוריק אוועקגעשטעלט, ס'איז סך הכל א יאר, סך הכל א יאר, אבער די טאטע האט איר אנגענומען, טאטע מאמע איר אנגענומען ווי עס דארף Just צו זיין, imagine. האט זיך צוריק ווען זיי אוועקגעשטעלט. נעמען אים שוין, ווען זיי נעמען מי נישט לנו אן. צו זאגן, גיי ווארף אוועק, וואס ווארף אוועק, ווי האסטו אוועקגעווארפן, די קינדער בלייבן דארטן, אונזער ארבעט איז, צוריקברענגען, סייעתא דשמיא. וואס טוט מען אבער אין א פאל וואס ס'איז דא א גרויסע שטוב מיט קינדער, און איך ווייס דאס איז א גרויסע מחלוקת לויט די experts, איין קינד דארף א ספעציעלע מין חינוך וואס זיכער דארף מען עס געבן פאר די קינד, אבער מ'האט מורא ס'גייט השפעה זיין אויף די אנדערע קינדער. די אנדערע זייט, גוטן זי אויב מארגן. ווארפט מען חס ושלום די קינד ארויס, איז קען עס אויך האבן א השפעה אויף די אנדערע קינדער, וואס טוט מען אין אזא פאל? דערענטפערן דריי תשובות, סייעתא דשמיא. אבער אויף מ'זאל געדענקען אלע דריי תשובות. די ערשטע וועל איך דערענטפערן אז פאקט ווייזט אז דארט ווי מ'ווארפט ארויס, מערערע קינדער גייען ארויס. יא, makes שטוב sense. וואס מ'ווארפט ארויס, נאך קינדער גייען נאך קינדער גייען אוועק. פארוואס? אזוי טאטע מאמע נעמען אויף מיט א געוויסע תנאי. דאס איז איינס. צווייטנס וויל איך דערציילן א מעשה. מען דערציילט דאך דא א איד. ווען מען ווארפט ארויס א קינד ווייזט ער פאר די אנדערע אז מען האט דיך נישט ליב פאר דיר, מען האט דיך ליב פאר דיין looks, פאר דיין play וואס דו מאכסט. די רגע דו פאלסט אוועק האט מען דיך שוין נישט ליב. דא אין ארץ ישראל האט מען דערציילט א מעשה מיט איינער פון די רבנים פון די גרויסע הרב עדלשטיין, א מורא'דיגע מעשה, ס'איז א פחד פון א מעשה, מען האט זיך געמוטשעט מיט א קינד, א בחור פון 15 יאר, ויהי היום, און דאס בחור'ל האט אנגעהויבן צו גיין אין א אין זיין וועג, ער איז ארויף צו הרב עדלשטיין און ער האט זיי געזאגט צוויי ווערטער, בכבוד וידידות. זיי זענען אריין אין די שטוב, יא, וויאזוי גיין מיט אים? כבוד וידידות, אבער ער קען משפיע זיין אויף אנדערע, כבוד וידידות. השם ישמרינו, ס'איז סכנה, כבוד וידידות איז געווען זיין ענטפער א גאנצע צייט. זיי האבן געפאלגט. ווייסט אשר יגורני בא, און די קומענדיגע קינדער, נאך א בחור נאך א בחור'ל איז אוועק געפאלן. איז ער געלאפן צו הרב שטיין צו הרב עדלשטיין און געשריגן. Calculated risk. וואס האט מען טון דא? זיי האבן געציטערט. Hello and welcome. בכבוד וידידות, דאס איז די איינציגע וועג. אלע גוטע תירוצים, דאס איז די איינציגע וועג. גוט, זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, ממשיך געווען. און זיי האבן זיך געמוטשעט מיט צוויי קינדער. ס'איז אריבער א שטיק צייט און דער גרויסער האט אנגעהויבן צו גיין אויף therapy. זיי האבן אזוי שיין אויפגענומען, ווער וועט מאכן ווען דו וועסט גיין therapy? און ביי therapy האט ער מגלה געווען א מורא'דיגע סוד. די מאמע האט געהאט א ברודער, וואס דער ברודער פלעגט קומען די מאמע העלפן, זי האט געהאט א שטוב מיט קינדער, פלעגט ער קומען העלפן מיט די קינדער, אבער ער האט איר נישט געהאלפן, ער האט געטשעפעט די קינדער. ווען זי האט געטשעפעט די קינדער, איז ער איז נעבעך אוועק געגאנגען ווייל ער האט אים געטשעפעט, ער האט אים געשעדיגט. אבער דעמאלטס איז נתגלה געווארן אז דער צווייטער ברודער איז אויך געשעדיגט געווארן דורך דער פעטער, נישט אז דער צווייטער איז געווארן נשפע פון דעם גרויסן. איין פעטער וואס האט געטשעפעט צוויי קינדער. זעט מען פון דעם, פון די מקרב זיין פארדינט מען נאר איין זאך. לאמיר צוריק גיין צו דיין שאלה. פרעג וואס טוט זיך מיט די אנדערע קינדער. האב איך דיר געזאגט די ערשטע תשובה האב איך דיר געזאגט אז אויב מען ווארפט ארויס איז ערגער. די צווייטע תשובה האב איך דערציילט פון הרב אדלשטיין אז די כבוד ידידות האט געברענגט צו כאפן אז דא איז געווען א פעטער וואס האט געטשעפעט. און איך וויל זאגן א דריטע א וויכטיגע נקודה. איינע פון די ארבעט וואס אונז טוען אין גדלינו איז מען זיצט מיט די גאנצע משפחה. מען זיצט מיט די ברידער און די שוועסטער, בפרט מיט חתונה געהאטע קינדער. אמאל צוזאמען, אמאל קומען אליין. קומט א גאנצע, מען האט בקשר מיט די גאנצע משפחה. איינע פון די זאכן איז מען נעמט ארום די גאנצע זאך. ס'איז always the ס'איז א closest שווערע one. פראיעקט, ס'איז נישט קיין פשוטע פראיעקט. און ווען דו זיצט מיט אנדערע, אלע צוזאמען, קודם געבט זיי א פלאץ, לאז זיי פארשטיין. זיי האבן זיך זייערע, זייערע פחדים. אבער איך בין זיי מסביר, און איך וויל דיר געבן צו פארשטיין, וואס ער האט אונז, ער האט דא א שטארקע יסוד. איך זיץ מיט ראשי ישיבות, און זיי זאגן מיר אלע די זעלבע לשון. די קינדער וואס זענען געוואקסן אין געגנט וואס איז געווען צומישט, מער מאדערן, נישט נאר נישט נאר היימישע געגנט, נאר אביסל מער צושפרייט, די קינדער זענען על פי רוב מער שטארק. פארוואס? ווייל די קינדער זענען משפיעים. א גוטע שטוב וואס וואוינט מער אין א מאדערנע געגנט, זענען די קינדער משפיעים. זיי ווערן משפיעים, און אז ער איז מער פעסט און מער אוועקגעשטעלט ווי קינדער וואס וואוינען אין א היימישע געגנט האט קיינמאל נישט געזען א זאך פון אינדרויסן. וואס געשענט ווען ער זעט א זאך פון אינדרויסן ווערט ער אינגאנצן משוגע, ווייסט נישט ווי צו זיך באהאנדלען ווערט ער פארלוירן. ווען מ'האט אין שטוב אזא פראבלעם און די קינדער זעען, מ'זעט, איך וויל דא זאגן נאך א נאך א נקודה וואס טוט מיך זייער זייער וויי אז איך זאג עס, ליידער האב איך עטליכע פעלער פון עלטערן וואס גייען אריבער צוויי פרשות, איין קינד איז נעבעך אריבער יענע מעשה, געווען נישט געזונט, מ'איז געגאנגען אין שפיטאל, אין שפיטאל האט מען געברענגט אלע כלים, ווייל אז נעבעך א אינגל אין חדר, זאל זיין פארנומען. נישט נאר עס איז זיין פארנומען מיט די חדר, זיין באהאפטן מיט די חדר, איז אין חדר לייגט מען אריין אין די כיתה א קאמפיוטער, יא, א מחשב, און די קינד זעט עס אין שפיטאל, צו אין שטוב, און מען קומט און מען געבט אים אלעס, רגע פארוואס טראכט נישט קיינער וואס גייט פאר, ס'איז משפיע אויף אנדערע, אבער נעבעך, די קינד גייט יעצט אריבער, כ'זאג יעצט א שארפע ווארט, ס'קען זיין אז ס'איז אסאך נישט זיין צופרידן איך זאג אזוי, אבער אונז האבן אביסל רשעות אין זיך. די שארפע ווארטס זענען usually די best, די שארפע. וואס הייסט? ווען מען זעט די ווייערס, יא ווי הייסט עס דארט ביי ענק? ס'גייט בלוט, מ'לייגט אריין אינפוזיע, די IV, יא. IV, מ'נעמט מ'שטעכט א גאנצע די קינד, ס'גייט בלוט. דעמאלטס האט מען רחמנות. אוי! כ'האב נישט רחמנות אויפן קינד, כ'האב רחמנות אויף מיר. יא, וויאזוי איך אבער וואלט ווען די קינד גייט געפילט. אריבער א זאך און דו זעסט נישט קיין בלוט, ווייל איך זע נישט קיין בלוט, איך פארשטיי נישט, דארף איך נישט רחמנות האבן אויף דיר. פרעגן מיר די עלטערן וואס זיי גייען אריבער צוויי פרשות, א קינד וואס איז נעבעך נישט געזונט געווען אין שפיטאל, אלע organizations, דאס איז ושמחה, דאס ששון ושמחה, און שלווה ושלום, און רפאיני, און הושיעני, און קהילותיני, אזויפיל organizations זיי קומען דיר העלפן, מען ברענגט מזמרים, מען ברענגט די זמרים, אלע גוטע זאכן, מען העלפט דאס קינד, די טאטע, אלעס וועט מען טון, טאטע די מאמע זאל זיין, צו ברענגען צו עסן און צו טרינקען, אלעס אויף די וועלט, העלפן דאס קינד, יא, ווייל מען האט געזען, מען זעט נעבעך ווי די קינד איז בלאס, מען זעט נעבעך ווי די עלטערן מאכן מיט, מען האט רחמנות, קומט נאך א פרשה פון א קינד, מען זעט נישט. ס'איז א געוויסע נפש'דיגע פראבלעם, ס'איז א נפשיות'דיגע פראבלעם, איך וויל נישט זאגן די ווארט חולי, ווייל נישט יעדע קינד איז די הגדרה פון חולי, כ'גיי נישט אריין אין דעם, ס'איז זייער א האקעלע נקודה, אבער ס'איז א געוויסע פראבלעם וואס די קינד גייט אריבער, צו ווייל ער מ'האט אים געטשעפעט איז ער געווארן געשעדיגט, צו ווייל הלבנת פנים, איינע פון די וויכטיגע זאכן וואס איך זאג אלס פאר מחנכים, נישטא קיין שום וועג אין די תורה, נישטא קיין שום היתר, מען מעג פארשעמען א קינד אין חינוך, נישטא אזא זאך, נישטא אזא זאך, א מלמד, כ'האב געהערט אמאל פון א איד, א אלטע איד, זיין קינד איז געווארן א מחנך, כ'בעט דיך א מתנה, דו ווילסט מיר געבן א מתנה, זאלסט נישט גיין אין מזרח פון גיהנום. טאטי וואס מיינסטו? די מחנכים מיינען אז ווייל ער איז א מחנך מעג ער פארשעמען און שלאגן קינדער. אז דו וועסט פארשעמען קינדער וועסטו גיין אין מזרח פון גיהנום. מזרח פון גיהנום, גוט. וואלט ער מחנך זיין. okay. אבער גיהנום קומט, ווען מ'טאר לייגן אין מזרח פון גיהנום. פון דעם קומט גיהנום. הלבנת פנים, כ'קען זאגן פון מיינע ארבעט וואס איך ארבעט שוין יארן און איך זע, רוב און רוב און רוב פראצענט פון די קינדער זענען פארשעמט געווארן, און ווען א קינד ווערט פארשעמט, חזל זאגן, אזל סומקא ואתא חיורא, עס גייט אוועק די רויטע פארב פון די בלוט און ס'ווערט ער ווערט בלאס, ער ווערט א אנדערע מענטש, דו ווייסט וואס דו מאכסט אינעם קינד, ווייסט וואס די קינד ווערט אויס מענטש, א קינד גייט אריבער א shaming, צו ס'איז די טאטע אין שטוב, צו ס'איז די מאמע, צו ס'איז די מחנך, האסט אים געהארגעט, האסט אים געהארגעט נישט ווייניגער ווי איינער האט אים abused, ס'איז נישט נישט ווייניגער, איז דו ווייסט נישט וואס די קינד איז אריבער, און דו זעסט נישט וואס די קינד איז אריבער, נאר ווייל דו זעסט נישט אז ס'גייט בלוט, דו זעסט נישט אז די דאקטער שטעכט אים, דו זעסט נישט אז ער איז אריבער אפעראציע, מ'לייגט אים נישט אויפן בעטל, פאר דעם דארפסטו נישט רחמנות האבן אויף אים? דאס פרעגן די עלטערן וואס גייען אריבער צוויי פרשות. אויך אזא קינד און אויך אזא קינד. איך זאל מיר קלאר מאכן, די שיף שאקלט זיך. די שיף שאקלט זיך. און ווען די שיף שאקלט זיך, שאקלט זיך. קלאר. דא א איד אין אמעריקע, וואס קומט אסאך מיט קשר נפשי, ר' שלום נח לאנדא. ער וואוינט אין. קשר נפשי? אין קשר נפשי. okay יא. ר' שלום נח לאנדא. און ער. אוודאי יא, ווייסט די ווערעצקער רב. יא יא ווערעצקער רב. ער האט א מורא'דיגע געדאנק. די שיף שאקלט זיך, און ווילאנג די שיף שאקלט זיך, קענסטו נישט טראכטן אז אלעס מוז זיין גאנץ. ס'קען נישט זיין גאנץ, דיין שטוב איז יעצט נישט גאנץ, ריכטיג? יא. אבער דארפסט טון די best וואס דו קענסט טון אין דעם מצב. איז די שיף שאקלט זיך דארף מען אלעס טון, די פאקט זעהט מען אז די קינדער ווען זיי זענען אינדערהיים און זיי פירן זיך זייער פירעך זיי ווערן נערוועז זיי האבן זיך זייער איז די אנדערע קינדער זעהן אז די קינד איז נישט עפעס עפעס נישט אין ארדענונג זיי מערקן עס דארפסט נישט צופיל רעדן זיי זעהן די מציאות איז אז די קינד גייט גייט אריבער וואס ער גייט אריבער פארשטייט ער און ממילא פארשטייט ער דיך פארוואס דו ביסט און ער זעהט אויכעט און ער זעהט אויכעט אז אה מען האט אים ליב no matter what דארפן זיי נישט ארויס act ן, because אה, מיין טאטע מאמע גייען מיך ליב האבן regardless, got it. קרוב. יא ס'גייט נישט אלעמאל, רעדט מען. ווען מ'רעדט מיט די קינדער, כ'קען זאגן א פאקט איז, ווי מער עלטערן וואס איך באגלייט, ווי מער מען לעבט בכבוד וידידות, זענען די קינדער אויך מכבד אזוי ווייט, אז די אינגע דור, כ'האב אסאך פון די אינגעלייט קומען צו מיר, און זיי זאגן אונז ווילן מאכן א organization פון קינדער זאלן מכבד זיין עלטערן. אז די עלטערן וואס גייען אין גדליני, זאלן די קינדער מכבד זיין די עלטערן, ווייל זיי זענען מכבד אונז, ווילן אונז ענק אויך מכבד זיין. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו באדאנקען די. זיץ די ערשטע מאל זיץ איך מיט זיי אסאך צייט, קומען אריבער. ס'גייט אריבער אויף א פארפאלק א שווערע. לאמיר רעדן אביסל פון דיין ארבעט אין גדליני. ס'גייט אריבער אויף א פארפאלק א שווערע צייט מיט א קינד, זיי רופן דיך אן, וואס וואס געשעט פון דארט? געווענליך קומען אריבער עלטערן קומען אריבער, און איך זיץ די ערשטע מאל זיץ איך מיט זיי אסאך צייט, נישטא קיין זייגער, איך קוק נישט אויף די זייגער, און איך זיץ מיט זיי וויפיל איך דארף, און איך פרעג אויס די היסטאריע פון די קינד, זיי דערציילן וואס זיי דערציילן, איך פרעג און איך פרעג זייער אסאך שאלות, מען זאל האבן די גאנצע בילד, נישט נאר לייגן לאטעס. וואס טו איך יעצט? איך זאג פאר אלע מיינע עלטערן, איך קען דיר נישט העלפן אין איין מינוט, קום לאמיר פארשטיין וואס גייט פאר, נישט אין איין מינוט איז געווארן א קינד א שייגעץ, נישטא אזא זאך, עפעס איז ער אריבער, לאמיר לערנען, לאמיר פארשטיין וואס זיין קינד איז אריבער, איך פרעג אסאך מאל די קשיא, א קינד ווי נישט ווי, אפילו די ארגסטע אופן זאל נאר זיין, האט ער געהאט א בעט, ער האט געהאט א בעט ווי צו ליגן, ער האט געהאט א דאך איבערן קאפ, ער האט געהאט פיר ווענט, ער איז אנטלאפן צו ווי? וויפיל קינדער זיינע זענען homeless? אסאך זענען homeless, וויפיל קינדער שניידן זיך, כ'רעד שוין נישט וואס מאכן tattoos, זיי שניידן זיך, קינדער וואס גייען אריבער pain, פארוואס גייסטו אוועק פון שטוב, בלייב אינדערהיים. די תשובה אויף דעם, זיי אליין זאגן עס, ס'איז אים אזוי נישט גוט, אז ער מיינט אז דארט וועט אים ווערן בעסער. און בשעת אז די קינד איז אנטלאפן ווייל ס'איז נישט גוט, לאמיר זוכן וואס איז אים נישט גוט, לאמיר אריינגיין אין די pain פון די קינד. זאגט מיר א טאטע און א מאמע, יא אבער איך האב אויך pain, ביסט גערעכט האסט pain, אבער דו ווילסט די pain זאל בלייבן אויף אייביג אדער דו ווילסט די pain זאל זיך ענדיגן איין טאג? אויב דו וועסט לערנען די pain פון דיין קינד, וועסט פארשטיין וואס דיין קינד גייט אריבער, און וועסט אים קענען היילן, ווייל די בעסטע, איך זאג אזוי, וואס איין טאטע מאכט, קען ער מאכן אויף די גוטע וועג, קענען הונדערט טערעפיסטן נישט מאכן. און אז דו וועסט געבן די וועג פאר דיין קינד, די ריכטיגע וועג, די ריכטיגע פלאץ, וועסטו אים היילן, וועסטו דיך אויך היילן. אז דו וועסט זאגן טראכסט נאר פון דיר, דו קענסט נישט אפהאקן דיין קינד, קומען צו מיר עלטערן, ניין ליידער ליידער אזויפיל שווערע, גאר שווערע cases, צו ס'איז drugs, צו ס'איז אנדערע זאכן, צו דער אייבערשטער זאל אפהיטן, איך קען נישט דא אלעס, מ'זאגט ס'איז נישט גרינג אלעס צו רעדן, וואס קינדער מאכן זיך, מ'דרייט זיך היינט איבער פון זכר צו נקבה פון נקבה, משוגענע זאכן. יא. כ'האב נאכנישט געטראפן קיין טאטע און קיין מאמע וואס זענען מסוגל צו זאגן okay, איך גיי נישט אפהאקן מיין קינד. יעדע טאטע יעדע מאמע דרייען זיך איבער די קישקעס און זיי שלאפן נישט ביי די נעכט, וויפיל עלטערן איך טרעף זיך מ'קען מיר קוקן דריי אזייגער ביינאכט פיר אזייגער פארטאגס, קלינגט מיר א טאטע איך קען נישט שלאפן, איך קען נישט שלאפן, איך בין נישט רואיג, מיין קינד גייט אריבער, מ'לעבט מ'לעבט מיט א ווייטאג, מ'לעבט מיט א מיט א ביטערליכע ביטערליכע צער, אבער אונז ווילן עס איין טאג זאל ווערן מסודר, קענסט זיך נישט אפהאקן, דו לעבסט די ווייטאג, ווי מער דו גייסט אריין מיט די ווייטאג פונעם קינד, ווי מער דו לעבסט, דו שפירסט אז די קינד איז עפעס אריבער, און די קינד האט צער, די קינד האט pain, קענסטו אים פרובירן העלפן, קענסטו זיין פאר אים, איי ער טוט יעצט נארישע זאכן, און צופרי האט מען גערעדט פון די אייבערשטער זאל אפהיטן א קינד איז נישט געזונט, ער דארף אריבערגיין operation, ער גייט אריבער א לאנגע צייט אין שפיטאל, קוקסט נישט אויף גארנישט, נישט קיין אידישקייט, נישט קיין תורה, נישט קיין שבת, נישט קיין יום טוב, גארנישט, דו האסט אויף אלעס אויפגעגעבן, פארוואס? ווייל דו ראטעוועסט א קינד, דו ראטעוועסט דיין קינד די זעלבע זאך, ווען דו פארשטייסט דאס, קענסטו ראטעווען א קינד, דאס איז די ערשטע זאך וואס אונז געבן, וויפיל צייט ס'דויערט, אמאל דויערט א טאטע איינמאל, אסאך טאטעס קומען פאר, רוב מאל קומען אויף אפאר מאל. ס'קומען אמאל די קינדער? אה, רוב מאל, איך פריוואט האב נישט ליב צו טרעפן די קינדער, זייער פשוט, מיין בארד איז שוין צו ווייס, און די אינגעלע נישט אלעמאל האבן זיי ליב אז זיי זעהן איין ווייסע הארעלע לויפן זיי שוין אוועק. זיי האבן יא, זיי האבן מורא אז מ'פארשטייט זיי נישט. איך האב יא אסאך ווידיאוס און די קינדער הערן מיך און דא אסאך וואס זיי קומען צו מיר זאגן וואו פארשטייסט אונז? יא די קינדער קומען אן. קומט צו מיר א אינגעלע פון זיבעצן יאר און ער פרעגט איך האב געזען אז ער האט אויף מיר אזא מין ער שטייט ווייט פון מיר זאג איך אים זאג מיר נאר וואס האסטו די מערסטע ליב? זאגט ער מיר כדורגל, וואס הייסט כדורגל אויף ענגליש? פוטבאל. פוטבאל. איך האב גענומען שמועס פון אים א האלבע שעה, ער זאל מיר מסביר, קוק איך פארשטיי נישט ווי דאס איז, זאג די אמת, כ'בעט דיך זאג מיר, וואס איז דאס מכבי, וואס איז דאס ביתר, און ער האט מיר מסביר געווען, א האלבע שעה האט ער מיר געגעבן צו פארשטיין פונקטליך וואס ער איז, ווי ווילסטו גיין, האט ער מיר מסביר אז ער קען שוין נישט, דארף קענען זיין פון דעם דארף מען זיך אין די אינגע יארן נישט צו, ער קען שוין נישט און ער איז שוין נישט, אבער על כל פנים, HBS. מאכט אים א געשמאקע שמועס, כ'האב אים געברענגט עס זאל זיין געשמאק מיט אים. על כל פנים על פי רוב איך טרעף נישט די אינגערמאן, איך טרעף יא ווער זאל זיי טרעפן, איך האב אין אלע פלעצער אין יעדע פאל די ריכטיגע מענטש וואס זיי קענען טרעפן און קענען אים העלפן, די עיקר וואס איך זיץ איז די עיקר וואס איך לייג די דגוש איז אויף די עלטערן וואס לאמיר זיך נישט נארן, עס ווערט צושמעטערט די שטוב, די טאטע מאמע צוקריגן זיך, די קינד איז ווייטער, די קינדער אין שטוב ווערן צודרייט, די מוסדות האבן טענות, וואס ווערט דא? אונזער ארבעט איז אז די עלטערן פארשטייען די וועג, זיי באהעפטן זיך צוריק מיט די קינד, און זיי באהעפטן זיך צוריק מיט די קהילה, ס'ווערט צוריק א שלימות. די משפחה, מיט די קינד, מיט די קהילה, ווערט צוריק אויפגעשטעלט די זאך ווי עס דארף צו זיין. דאס איז די עיקר ארבעט. פארשטייט זיך מ'טוט מיט די אינגלעך, אבער די עיקר דגוש וואס איך לייג אריין איז די עלטערן זאלן האבן די ריכטיגע וועג. ווייל איך זאג, איך האב יארן געארבעט מיט די אינגלעך, יארן האב איך געארבעט מיט די אינגלעך, אבער די ארבעטסט מיט די אינגלעך, קומסט אהיים, ער קומט אהיים אין שטוב, די עלטערן ווייסן נישט די וועג, אין איין שיס קענען זיי אלעס קאליע מאכן, איז א שאד די גאנצע ארבעט. אבער די לייגסט אריין זיי די כוחות, סייעתא דשמיא, ס'איז אלעמאל דארף מען דא צו ארבעטן, אבער אסאך גרינגער די גאנצע וועג. אז די קהילה הערט די וועג, זיי זענען מיט דיר, על פי רוב ווען יעדע מוסד הערן אז שמעון שלענבערג איז דא אין די בילד, גדלי' איז דא אין די בילד, קומען זיי הערן, ווילן זיי פארשטיין פארוואס אהער פארוואס אהין, סייעתא דשמיא, מען קומט אונז א ריכטיגע וועג, איז געבט מען הדרכה פאר די עלטערן, מען העלפט פאר די קינדער, סיי אין מוסדות, מען דארף העלפן די קינדער, אסאך פון די קינדער, ער וויל גיין אין א געוויסע מסגרת, איינער א בעסערע, איינער א, יעדער איינער אויף זיין מדריגה, איז דאס א מיידל, העלפט מען, אמאל האט שוין שוין געמאכט כל מיני programs פאר קינדער, צו ס'איז בין הזמנים, מען פרובירט טון פאר די קינדער זאלן האבן זייער פלאץ, אונז מאכן שבתים, אונז האבן שוין געמאכט פיר שבתים פאר עלטערן, די לעצטע שבת איז געווען פאר פסח יעצט, אונז האבן געהאט 200 couples, אלעס היימישע. עלטערן, וואס יעדער איינער אין זיין וועג גייט אריבער, איז קודם דא אסאך עלטערן וואס די זאך האט זיך געטראפן מיט נאך מענטשן, ווען זאגט א אינגערמאן, איך בין אנגעקומען דאנערשטאג, איך בין פון דאנערשטאג ביז מוצאי שבת, ביי אונז איז זונטאג ארבעט מען, אין אמעריקע קען מען מאכן זונטאג, ביי אונז זונטאג איז נארמאלע ארבעט מוז מען ענדיגן מוצאי שבת, קומט אריין זאגט מיר א טאטע איך בין אנגעקומען דאנערשטאג, איך האב געזען היימישע, איך האב געמיינט איך לויף אוועק, איך קען נישט אויסהאלטן, אבער איז צוגעקומען א חבר מיינע, און ער זאגט מיר, וואו איך האב נאך דיך געטראפן, איך האב געמיינט אז איך בין אליין, איז זענען די צוויי שכנים, זיי וואוינען נישט ווייט איינער פון די אנדערע, ביידע האבן געוואוסט אז די צווייטע מוטשעט זיך, אבער. למחצה לשליש ולרביע האבן זיך געשעמט צו רעדן, דא האבן זיי זיך געטראפן, און זיי האבן זיך פארשטאנען, און ס'האט געברענגט א מצב אז דער עולם ווערט אפען צווישן זיך, און משך די גאנצע שבת פון דאנערשטאג ביז מוצאי שבת, קודם ס'איז דא דרשות, מ'געבט אסאך דרשות פאר די עלטערן, מ'ברענגט עלטערן, ווייל ער האט געהאט א טאטע וואס נאך 20 יאר איז זיין זון צוריק געקומען. Wow. א באקאנטע באקאנטע נאמען, דער בחור דער הייסט יונתן אינדורסקי, יוני אינדורסקי, באקאנט, זיין טאטע איז געקומען עמנואל אינדורסקי איז געקומען און דערציילט די גאנצע, ער האט אראפגעלייגט פאר די עלטערן וויאזוי זיי האבן נישט אויפגעגעבן, זיי האבן נישט מוותר געווען, זיי האבן אלץ איינגעשריגן דעם קינד און געוויזן פאר די קינד האסט א פלאץ דא, ס'האט געדויערט קנאפע 20 יאר אבער די קינד איז צוריק! און אזוי געבט מען פאר די עלטערן די וועג, מען מאכט עקסטער פאר מענער שמועסן עקסטער פאר די ווייבער, און זיי באקומען משך די שבת קענען זיך פריוואט אויסרעדן, דאס איז א חלק, מען מאכט משך די צייט יעדע תקופה נעמט מען זיך צוזאם, ס'איז עקסטער ווייבער צו עקסטער מענער, פרובירט וואס א וועג מען קען נאר, פראבלעם איז נאר א שווערע פראבלעם איז געלט, ס'איז איינע פון די שווערע. כ'האב געוואלט פרעגן, מ'מאכט פון דעם א פרנסה? אוי פרנסה, חובות, חוץ פון חובות האב איך דערווייל גארנישט פון דעם, ס'איז דא א גרויסע הבטחות, כ'האב אסאך הבטחות פון גוטע מענטשן וואס זאגן אז זיי גייען העלפן, דערווייל דערווייל האט קיינער נאכנישט למעשה. אבער אפאר פאלק וואס קומען אריין מוזן צאלן געלט? ביז לעצטנס האב איך נישט כמעט נישט געגעבן קיין געלט, כ'בין ממש מענטשען, כ'האב נאך אמאל געהאט אסאך מאל געהאט ענטשען מ'געט יא א פופציגער געבעטן ערשט 30 שקלים. שוין מ'רעדט פון שקלים. יא שקלים. ווען איך האב געהערט די ווארט פופציגער האב איך געמיינט א כאטש 50 דאלער. ער האט געגעבן 50 שקלים געבעטן ערשט 30. ער האט נאך געשפירט. ס'גייט ארויסקומען די נעקסטע פאר טעג HBS. צאל איך דארף נאך געבן צדקה. איז אפילו מ'האט געווען נהנה געווען איז אבער צאל איך געבן 20 דאלער איז שוין מחיה צו געווען. אבער לעצטנס האט מיך א איד אויסגעלערנט אז דו ווילסט באמת די עלטערן זאלן זיך העלפן ווילסט זיי העלפן מוזטו נעמען א גוטע פרייז. יעצט די אמת איז אפילו איך האב שוין אנגעהויבן צו בעטן, איך האב אנגעהויבן צו בעטן א גוטע פרייז. ווייל דעמאלטס נעמען מענטשן עס אן מער ערנסט. נעמט עס מער ערנסט. ווייל זיי זענען משקיע אין דעם געלט. אבער דו ווייסט וויפיל עלטערן האבן נישט צו באצאלן? ווייסט וויפיל עלטערן הייבן צו וויינען און זאגן באמת איך לעב מיט זייער מצב. מיין הארץ קען נישט איך קען נישט שטיין ביי דעם. זיי האבן באמת נישט צו באצאלן. וואס מאכסטו אין אזא פאל? וואס איך מאך אין אזא פאל? איך בין מתפלל עס זאל קומען א גביר און זיי וועלן אויסהאלטן. איך העלף זיי. איך קען נישט אפילו פון ווען איך נעם אן מענטשן מיט געלט קען איך דיר זאגן אז רוב פראצענטן צאלן נישט. נישט ווייל זיי צאלן נישט, ווייל זיי האבן נישט. איז דארף איך האבן א מענטש זאל אויפנעמען די מענטשן, ער זאל נעמען די געלט. האב איך אויך נישט קיין מעלק, איך האב אסאך מענטשן וואס העלפן מיר. אויף די וועג, אויף די וועג, אבער עלטערן האבן נישט צו באצאלן. מ'רעדט פון אינגעלייט, סיי דא סיי אין אמעריקע, עלטערן וואס גייען אריבער די פרשה, לאמיר זיך נישט נארן, מ'הייבט אן די וועג, גייט צו די פשוט'ע מחנך, פארוואס זאל ער קומען צו מיר? אין אנפאנג גייט ער זיך נאך איין אז ער איז נישט בגדליני, ער דארף נישט אנקומען צו די פלאץ. און ווי דארף ער גיין? צו די געווענליכע מחנך. און דא גיי איך זאגן א שטארקע יסוד, וואס קען זיין מ'דארף אנהייבן מיט דעם די גאנצע שמועס. מחנכים וואס קענען נישט די וועג ווען קינדער גייען אריבער, זענען, כ'וויל נישט זאגן, איך קען מיך נישט איינהאלטן, איך וויל מיך, איך ווייס נישט וואס צו זאגן, שארפע ווערטער, דו קענסט נישט די וועג, טו נישט אין דעם. אזוי דו ביסט נישט קיין אויגן דאקטער, קענסטו נישט לייזן, דו קענסט נישט קויפן ברילן פאר א קינד, קענסטו נישט זאגן וואס א נומער צו נעמען, ווייל דו קענסט נישט, ביסט נישט קיין אויגן דאקטער, דו קענסט נישט וויסן וואס פאר א מעדיצין לייגן, די טראפן לייגן אין די אויער ווען א קינד האט א infection אין די אויער, ווייל דו ביסט נישט קיין אויער דאקטער, יא? דו קענסט נישט לייזן די פראבלעם ווען א קינד מוטשעט זיך. איז ווי ווייס איך? Okay, הייבסט אן, ס'גייט נישט, לאז אפ, רוף אויף די ריכטיגע מענטש. און עלטערן גייען אריבער, ער גייט צו איין מחנך און צו נאך א מחנך, און די שטרענגע וועג, איך וועל דערציילן א מעשה, א מיידל איז געגאנגען, די טאטע איז געגאנגען צו די מחנך און מחנכת און געזאגט, מיין קינד, מיין טאכטער הייבט אן צו קומען שפעט, 12 אזייגער ביינאכט, די טאכטער איז נישט אהיים, זאלסט אוועקשטעלן א גרעניץ, אויב זי קומט אהיים פערטל נאך 12, די טיר פארשפארן, זיי בלייבן אינדרויסן. Crazy, יא. אויב האסטו דיך געזארגט פארן טאכטער, יעצט איז זי אינדרויסן, האסטו גארנישט אויפגעטון. האסטו גארנישט אויפגעטון. דער מחנך מיינט אז ס'איז נארמאלע חינוך, ווייל נארמאלע חינוך, זאגסט א קינד מאכסט א גרעניץ, א נארמאלע חינוך קומט נישט א קינד אהיים 12 אזייגער. ווען די קינד איז אויף א נארמאלע חינוך קומט ער נישט אהיים איין טאג נאכן צווייטן, ווען עס געשעט איינמאל גייט נישט דער טאטע צו די מחנך, ווען עס געשעט נאכאמאל און נאכאמאל בשעת די קינד זאגט מיין טאטע, מיין קינד פרעגט מיך א גאנצע צייט וואס צו טון, אבער ער טוט למעשה וואס דו זאגסט אים? ניין. אה, ער פרעגט דיך ווייל ער געבט דיר די כבוד, אבער טון טוט ער וואס ער וויל, פרעגט ער דיך נישט, איז ער דאך שוין אין crisis חינוך, און ווי גייסטו צו א פשוטע מחנך? ווי קען א פשוטע מחנך זיך אריינמישן? דו ווייסט אז דו ביסט אסור ליתן את הדין, דו קענסט נישט די פאך, וויאזוי גייסטו דיך אריינמישן? יעצט וואס געשענט? יא, איך וועל דיר דערציילן וואס געשענט, קלינגט מיך אן א טאטע האלב איינס, און ער זאגט מיר, 12 דרייסיג, יא? קלינגט מיך אן א טאטע, וואס טו איך? וואס וואס איז געשען? איך האב פארשפארט מיין טאכטער, איך האב געטון ריכטיג? קען דיך נישט, האסט מיך קיינמאל נישט גערופן, די ערשטע מאל דו רופסט מיך, איך ווייס נישט ווער דיין טאכטער איז, איך ווייס נישט וואס דיין פאקט איז, וואס די וועג? זאג איך, איך ווייס נישט, פרעגסט מיך א שאלה וואס די וועג? קומסט דאך נישט הערן מיין וועג, האסט געטון א פעולה, שוין, אפגעהאקט די טעלעפאן. צוויי וואכן שפעטער קלינגט ער מיך אריין, דו ביסט א רשע מרושע. וואס האב איך געזינדיגט? האסט מיר געדארפט זאגן דאס איז נישט די ריכטיגע וועג. האסט מיך געפרעגט, האסט שוין געטון א מעשה, און וויסט וואס האסט געהאלטן ביים הערן, אבער לאמיך הערן וואס איז געשען. ניין פשוט איך בין אין א שטאט וואס האט דא אראבערס, און זי איז ארויס אין די גאס און זיך פארחבר'ט מיט א אראבער, און יעצט וואוינט זי מיט א אראבער. יא. אין אמעריקע איז דא מיט גוים. און וואס האסטו אויפגעטון? איז יעצט קענסטו מיך ווארפן די שולד אויף מיר, ווייל איך האב דיר נישט אפגעהאלטן אלע מייז ביינאכט ווייל איך קען דיר נישט. דאס איז א מענטש וואס טראכט נישט גראד, דאס איז אבער ער האט יא גערעדט, ער האט געקלינגען פאר דיר צו א מחנך און ער האט געזאגט זאלסט מאכן א גרעניץ. אה. אז דו הערסט קומט צו דיר אז דו ביסט א מחנך, קומט צו דיר א מענטש און ער זאגט דיר, מיין זון קומט אהיים שפעט, יא, איינמאל נאכן צווייטן, זאג אים רבי איך פארשטיי נישט אין דעם, דאס איז נישט א געווענליכע חינוך, דערשרעק דיך נישט זאג מיר דו קענסט נישט, דו מאכסט א חורבן, יעצט ער צאלט דיך געלט, און דעם מחנך נעמען געלט ווייל דאס איז נארמאלע חינוך, ער איז דאך א נארמאלע דאקטאר, קאל צאלט אים יונתן גרויסע געלטער, שווארץ, און ער גייט אנדערהאלבן יאר מיט אים מיט דעם מהלך, און ער שלאגט זיך מיט זיין קינד, און מען שטעלט גרעניץ, און ער קומט נישט צום שבת טיש, מען גייט אים נייטן, און ווי זאגט מיר א טאטע איך האב באבראכן די ביינער פאר מיין קינד, איך האב אים צוזאמגעקלאפט די ביינער, האסט צוזאמגעקלאפט די ביינער, וואס האסטו אויפגעטון? גארנישט. אבער דערווייל האט ער געצאלט געלט פאר דעם. ער האט געצאלט געלט. צו מיר קומט ער שוין אן ווען? נאר האט שוין אלע mistakes געטון די גאנצע צייט, און נאכדעם קומט ער אן צו מיר. אן די געלט. קיין געלט האט ער שוין נישט, ער האט שוין באמת נישט קיין געלט. ער האט שוין נישט קיין געלט, ער האט שוין נישט קיין כח, ער האט שוין גארנישט. איך קום און איך זאג אזוי, כ'וועל קוקן אויב ער האט נישט קיין געלט נעם איך אים נישט אויף. וואס איז זיין דא? וועט ער נישט געהאלפן ווערן. נישט נאר ער האט געהאלפן, די גאנצע שטוב איז געגאנגען צוגרונד. איז מיין הארץ לאזט נישט. זאג איך רבונו של עולם נאר דו האסט די וועג, איך האב נישט קיין וועג. איך קען נישט זיין א אכזר און נישט אויפנעמען. איז זאגן מיר מענטשן, ניין דו דארפסט דיך לערנען, דו נעמסט נישט אויף, דו ווילסט באמת העלפן, ווען נישט וועסטו צוזאמפאלן. איך בין מסכים. אז נישט וועל איך צוזאמפאלן, איך פאל שוין צוזאם, און איך האב נישט קיין געלט, און איך שלעפ חובות, איך האב שוין ברוך השם אסאך חובות אין די organization, און איך האב אסאך וואס דריקן מיך מיט די חובות, מען מוטשעט מיך, איך בין, און מען זאגט, יא, איז ניין, זאגט מען, דערצייל נישט אין די גאס אז דו האסט חובות, ווייל ס'פאסט נישט organization, זאגט מיר איינער, ניין ניין, דערצייל יא, ווייל organization האט נישט קיין חובות, איז דאך נישט קיין organization, ווייסט יעדער איינער האט זיך זיינע זיינע תורות, איז אבער תכלית די אונטערשטע קינד אונטערשטע שורה איז, מען קען קיינעם נישט צופרידן שטעלן. bottom line זאגן בענק, איז די עלטערן קומען אן צו מיר און זענען שוין אויסגעקוועטשט, אוי וויי. זיי האבן שוין נישט פון ווי, זיי האבן שוין נישט קיין כוחות, און וואס ווילסטו נאך פון זיי? זאל איך זיין דער וואס נעמט נישט אויף? נעם איך זיי אויף אינמיטן די נאכט, און איך קען זיצן מיט עלטערן גאנצע נעכט, און איך קען זיצן מיט עלטערן, איך קען ארבעטן אזוי, אז איך ענדיג יעצט מיט דיר, איך ענדיג יעצט מיט דיר, איך גיי אהיים קומען, ס'ווארט מיך א טעלער, א א בחור דארף אנקומען צו מיר היינט ביינאכט. ווען גייסטו שלאפן? פרעג מיך נישט ווען איך גיי שלאפן. אמאל שלאף איך יא, אמאל שלאף איך נישט, און די טאג גייט ווייטער, און די טאג גייט מארגן, אזוי גייט עס, ברוך השם. אוודאי וויל איך מאכן געלט, אוודאי וויל איך לעבן אין מיין שטוב. איך האב א אמונה, איך בין א קען זיין משוגע אין דעם, און נאיוויש אין דעם, איך גלייב נאך ס'זאל זיין עפעס א איד, א גביר, וואס וועט זאגן יא, די זאך רעדט צו מיר, מ'דארף ראטעווען כלל ישראל, ווייל ס'איז א פראבלעם וואס כלל ישראל האט, ס'איז א פראבלעם, כלל ישראל מוטשעט זיך, איך גלייב באמונה שלימה די אייבערשטער וועט העלפן אז. די זאך מיט געבן צדקה, אונז האבן שוין גערעדט אויף דאס אויף א previous podcast, אז א עושר געבט נאר ווי ער פילט, so it's about feeling, it's not about doing the right thing, so hopefully וועט איינער האבן א קינד וואס ער דארפן צוקומען און וועט האבן די feeling. וועט אנקומען א איד און זאגן, אזוי גלייב איך אז דאס איז דער ריכטיגער וועג, זיין א איד, זיך זיין א פילאנטראפ פון אזא organization, אז מען זאל קענען מאכן שבתים, א שבת קאסט, א נארמאלע שבת קאסט אין די ווייניגסטן א האלבע מיליאן שקל. Wow. יא. דו ווייסט קאסט נאר דער האטעל, האטעל אליין קאסט פערטל מיליאן שקל די האטעל. און משפחות קומען בחינם? דו ווייסט וויפיל משפחות קומען זיי האבן נישט צו באצאלן? און אז איך בין א גוטער הארץ, האבן אסאך עס אויסגענוצט. Exactly. פון 200 משפחות איבער 100 האבן נישט באצאלט. Wow. זאגן מענטשן ביסט משוגע. קען זיין איך בין משוגע. אבער איך ארבעט מיט הארץ. עס צאמפאלן. איך האב אמונה אז איין טאג וועט זיין א איד וועט זאגן אזא organization דארף מען דארף מען יא העלפן. אזא אמונה האב איך. איך גלייב די אייבערשטער האט נישט געמאכט אין די וועלט אז גבירים האבן געלט און אסאך מאל האבן זיי נישט וואס צו טון מיט זייער זיי ווייסן נישט וואס צו טון מיט זייער געלט. און עס וועט זיין א איד וואס וועט זאגן יא מען דארף דאס מען דארף פארשטיין. What's wrong אז אסאך גוטע פלעצער ווערט נו אויסגעלאזט, קיינער גייט נישט דערפאר, און אויך מען געבט פאר יענעם אסאך credit ווען יענער דארף נישט באקומען אזויפיל credit, יענער איז נישט אזא צדיק, נעם אים אוועק די אורח הכבוד, וועט מען שוין זען וויפיל געלט ער געבט. ניין, אז איך וויל מאכן שבת, איך האב א פלאן צו מאכן שבת, עלטערן מיט קינדער, אזוי ווי איך האב אהיימגעברענגט מיין קינד און ער געווען, וויל איך מאכן עלטערן, דאס הייסט עקסטער זינען, עקסטער טעכטער. אגב, איך האב געפרעגט בעלזער רב וועגן דעם. אויב מ'קען מאכן צוזאמען. HBS, ליין די די description פאר די הערסט אויס די ווידיאו, just saying. פאר די listen סט צו מאכן אזא זאך ברענגען עלטערן מיט קינדער, ס'איז א מורא'דיגע שטארקע געדאנק. א מינוט. מאך א שבת, קומט די טאטע מיט די מאמע, מיט די קינד וואס מאכט מיט די וועג. אז איך האב א זון וואס ער איז יעצט נישט אין די היימישע געגנט, איך וועל אים רופן אויף שבת, זיין מיט אים צוזאמען, מיט נאך פערציג צו פופציג צו הונדערט עלטערן. די שבת איז א שטארקע געדאנק, איך האב נישט געוואלט מאכן אזא זאך אן א okay פון בעלזער רב, בעלזער רב זאגט יא, ס'איז ברענגען א תועלת און מאך עס. פארשטייסט מיר נישט. איך בין נישט זיכער אויב דו רעדסט פון רעדסט פון עלטערן מיט קינדער אדער מאמעס טאטעס בחורים מיידלעך. מאמעס טאטעס מיט בחורים, מאמעס טאטעס מיט מיידלעך. נישט בחורים מיידלעך אינאיינעם. ניין חלילה. דאס איז זיכער עקסטער. ס'וואלט געווען מענטשן וואס וואלטן געזאגט אז דאס קען אויך זיין תועלת ווייל בעסער זאלן זיך זיין צו okay דאס איז שוין צו ווייט. אקעי ניין ניין, מ'רעדט פון טאטעס מאמעס און בחורים, אזא שבת גייט קיין שום טאטע נישט באצאלן. ווייל זיי האבן נישט קיין געלט און זיי פאר די בחור ווער גייט באצאלן זיי קאסט אזויפיל געלט. פיני, ס'דא די saying מ'קען זאגן אדער ווילסטו א בילדינג אויף דיין נאמען אדער א נאמען אויף דיין בילדינג. You know what I'm saying? שוין ביז דא אז זיי זענען זיך נישט, אויף דעם דארף איך האבן א sponsor, איינער וואס זאל עס. Where they feel אז מ'גייט זיי ארויפקוקן ברוקלין און ווי מ'גייט זיי געבן די all hail king, דא קומט די שיינער גרויסער, okay? Thank you. פארשטיין דאס צו באצאלן, דאס איז א, אבער די תועלת פון דעם, כ'רעד שוין נישט די זכות וואס איינער האט האבן צו העלפן פאר אזא organization, דארף מען נישט זאגן, דאס איז ס'איז זיכער מובטח לו, מובטח לו חיי עולם הבא, נישט נאר אויף יענע וועלט נאר אויף די וועלט אויך, ס'איז נצחי, סייעתא דשמיא, אבער אונז האבן נאך געדאנקען, איך וויל מאכן קורסים, איך האב איך האב איך האב ברוך השם איך האב געטון איך האב קורסים אבער כ'האב נאכנישט די געלט צו איינשטעקן אפילו אין דעם, ווייל דורך דעם ארבעט מיט הארץ, מ'ארבעט מיט הארץ, איז דארף מען בעטן ס'זאל זיין א עקסטערע ברכה אויף געלט. די קורס וואס איר האט גערעדט פון דעם פריער, א קורס. די זעלבע וועג ברוקלין, פאר א friend וועט מען נישט געבן ווייל דארטן וועט מען האבן principles מיט זאכן, אבער די valet guy אין מיאמי עסטו געבן דעם הונדערטער ווייל דו ווילסט די פרעמדער מענטש זאל גיין מ אה, א מענטש וועט דיר קיינמאל נישט זיין ביי דיר אין לעבן. Human psyche. פאר עלטערן פאר זיי ברענגען קינדער פאר די וועלט, דאס איז זייער אינטערעסאנטע רעיון. יא, אבער דאס דארף משקיע זיין. You're releasing a new song called תפילין? Nice! דארף משקיע זיין אינגעלייט זאלן ווילן עס גיין צו דעם. איך מיין אז ווען מענטשן ווילן פארשטיין וואס ס'קען זיי אפווארטן אין לעבן, וואלט עס געווען כדאי דאס צו טון. דארף מען ברענגען אסאך געדאנקען וויאזוי צו ברענגען דעם אינגערמאנטשיק וואס האט חתונה געהאט און פאר האט א קינד, זאל ווערן זאגן אוי, ער איז נאך דארטן, ער איז נאך אין די וואלקענעס, ער ער נאכנישט דארטן, דערווייל איז אונטערגעקומען א קינד, ער ווייסט נישט וואס זיין מאן, וויאזוי ברענגסטו אים צו דארטן, האסט אין דעם וועסטו משקיע זיין מורא'דיג אין די היינטיגע וועלט, אין די טעכנאלאגישע וועלט, אין די אין די גראפיק מאכן, עס איז אלץ געלט, גרויסע געלטער, הלוואי, דאס איז א חלום. אבער איך מיין אז די זאך קען מען פארקויפן אלס א זאך וואס מ'מוז אריינלייגן אין די הוצאות פון די חתונה. פונקט ווי אזוי ווען מ'גייט צו צו שיעורים פאר א חתן פאר א כלה, מוז מען וויסן ס'גייט בעזרת השם קומען קינדער, און ס'גייט זיין זאכן וואס איז נישט געשמאק. ס'איז דא אסאך courses וואס מ'דארף געבן. Just saying. פאר מ'האט חתונה. ווי למשל, איך האב א חבר מיינער וואס זאגט מיר מ'דארף מאכן א organization וואס לערנט אויס, נישט א organization, א test אדער whatever, א course וואס לערנט אויס עפעס finances. וואס איז נישט עקסטרים. יא, מ'מוז עס אריינלייגן דארט אין די הוצאות פון די חתונה, מ'מוז עס דעמאלטס מאכן. רוב טאטעס און מאמעס ווען א קינד האט חתונה, שלום על נפשי. רוב פעלער וואס קינדער האבן קינדער, על פי רוב, ער דארף זיך שוין אליין מסדר זיין, שוין גענוג. געזאגט פאר א טאטע לייג צו צו זיינע הוצאות, מען פרובירט אלץ אראפנעמען די הוצאות, לייג צו נאך טויזנט דאלער צו נאך 2000 דאלער פאר די קורסן, דארף זיך עס אליין די קינדער באצאלן. אבער עס איז אויך באוואוסט אז ווען ווען ס'איז דא א שמחה אין שטוב, ס'איז געווען צדיקים וואס פלעגן זאגן מאך איבער די קאך, ווייל ווייל ס'קומט אריין א שפע. יא, אבער אבער. נישט יעדער גלייבט עס. אבער נאך א זאך, איך וויל ענק זאגן, און איך האב געהערט לעצטנס, נישט אפשר נישט אין די חסידישע קהילות, אבער אין די ליטווישע, און אביסל מער די מאדערנע, איז דא יעצט א movement, ס'איז דא אזא תנועה פון מענטשן וואס זיי שיקן די חתן כלה פארן חתונה צו marriage counseling, צו איינער וואס געבט שיעורים אין שלום בית, זיי גייען צוזאמען על כל צרה שלא תבוא, נישט ווארטן ביז ס'איז דא פראבלעמען, און רפואה דאס קודם בעצם למכה. וואס איך זאג יעצט איז א ענדליכע זאך. אונז האבן אזא פלאן עס צו מאכן פאר פארפעלקער אין די ערשטע יאר פון די חתונה. נאכן חתונה. נאך די חתונה, ווייל לאמיר זיך נישט נארן, אלעס וואס דו האסט געהערט פאר די חתונה, וואס איך האב געהערט פאר די חתונה, פליעט איז ארויס אינו די דומה window. צו נאך די חתונה ווען ווען דו ביסט ווען דו לעבסט אין שטוב. ליידער איז היינט א משוגענע דור, אנטשולדיגט יענקי אויב דו ס'איז א ווארט, הערסט? יענקי. אבער מ'געט זיך אן זייער שנעל. זייער זייער שנעל, מ'שטעקט אריין אביסל, יא, פיין, וואויל, מ'האט באמת געמיינט אלעס און מיינט אלעס, אבער ס'גייט זייער שנעל א גט. ווען מ'זאל משקיע זיין, איז אפילו חלילה מ'דארף אנקומען צו א גט, ווען איינער גייט צו א גט ווייל ער האט משקיע געווען, האט איינגעשטעקט, און האט געטון אלעס, איז אפילו יעצט האט ער זיך נאך געמוזט גט'ן, אבער ס'איז א נייע לעבן, זאל זיין מער רייף. און ס'לוינט זיך עס, אונז האבן אזא חלום הלוואי, ברוקלין, אבער אלעס he איז has to געלט, take אלעס איז notes. געלט, און איך זאג כסף יענה את הכל, ער ענטפערט אויף אלעס און ער פייניגט אלעמען, איז ער דא ענטפערט ער אויף אלעס, איז ער נישט דא פייניגט ער אלעס. דארף מען בעטן די אייבערשטער זאל זיין דער די אייבערשטער זאל העלפן אונז די וואכעדיגע פרשה ואכלת ושבעת וברכת ברכת המזון, ספר החינוך רעדט אלע מצוות, ברענגט נישט קיין סגולות, איינמאל וואס ער ברענגט א סגולה איז די סגולה פון ברכת המזון, ער זאגט אז ברכת המזון איז די סגולה ווען איינער בענטשט בקול ובכוונה ובשמחה איז אים פארזיכערט מובטח לו ער זאל אים נישט פעלן קיין פרנסה כל ימי חייו. You hear that? ספר החינוך. You hear that? פעלן קיין פרנסה איינער בענטשט בקול ובכוונה Somebody benches ובשמחה with a קול? איז אים פארזיכערט מובטח לו ער זאל אים נישט פעלן קיין פרנסה כל ימי חייו. He'll have money. פרנסה. ספר החינוך. איר זאגט אז איר זענט געווען אין חינוך 33 יאר. בין אין חינוך 33. 33 יאר, okay. פון מיין חתונה. די ערשטע 25 איז געווען מיט איין קוק. איך שטעל מיך פאר אז די לעצטע 8 יאר נאכדעם וואס איז געשען די מעשה מיט אייער זון האט זיך עפעס געטוישט. סאך געטוישט. וואס האט זיך געטוישט? און ווי אזוי זעט איר די ערשטע 25 יאר פון די פערספעקטיוו וואס איר האט יעצט? כ'וועל דערציילן א מעשה קודם און ברענגען א געדאנק. כ'האב געהאלפן, כ'האב געארבעט אין א ישיבה פון אזאנע בחורים וואס האבן זיך געמוטשעט, און ברוך השם כ'הייס א גוטער רעדנער, אנטשולדיגט פון ווייטער, אלץ בחסד עליון. איך קען מעיד זיין. סייעתא דשמיא. און כ'האב געהערט א גוטע דרשה פאר די עלטערן. איך האב מסביר פאר די עלטערן אז ס'איז א שיף, כ'האב עס אזוי שיין אראפגעלייגט בסייעתא דשמיא. ווען די דרשה קומט צו מיר א חבר מיינער וואס לערנט מיר אין ישיבה צוזאמען, און ער איז אריבער די וועג, און זיין זון האט זיך דעמאלטס געמוטשעט, איך האב דעמאלטס נאכנישט געהאט מיין פרשה, ער זאגט מיר שמעון האסט גערעדט זייער זייער שיין, אבער איך וויל דיך פרעגן א שאלה, שלאפסט ביינאכט? נישט פארשטאנען זיין שאלה, נישט שלאפן ביינאכט, וואס וואס ווילסטו זאגן? איך שלאף שוין נישט ביינאכט. איך האב אים נישט פארשטאנען, איך האב נישט פארשטאנען וואס ער רעדט, איך האב געהערט אבער איך האב נישט פארשטאנען, איך האב נישט דערקענט דערהערן. דערהערן. נאכדעם ווען איך בין אריבער מיין פרשה, און איך האב שוין אנגעהויבן צו זען וואס הייסט נישט שלאפן ביי די נעכט, וואס דא נעכט וואס דו קענסט נישט שלאפן, קענסט זיך נישט צוזאמנעמען, קענסט נישט. האב איך געזאגט יא, פארשטיי שוין וואס הייסט, פארשטיי וואס הייסט, קענסט רעדן א שיינע דרשה, קענסט פארשטיין חינוך, קענסט לעבן חינוך, קענסט רעדן גוטע דרשות, קענסט מסביר זיין שיינע זאכן, אבער ווילאנג דו מאכסט עס נישט מיט, טאקע אגב אין גדליני, איך ברענג נישט קיין רעדנערס און זיי גייען עס נישט מיט. אה, דאס איז א פארט, דאס איז א nice. אדער כ'האב אזאנע וואס זיי זענען מומחים וואס זיי האלטן שוין יארן אין דעם, מיט אינגוואר, אבער אלע רעדנער זענען געווען אזאנע וואס מאכן עס מיט. די וועג, אויף די וועג וואס איך קען זיי פערזענליך, איך ווייס וואס זיי גייען מיט, דארט קען איך רעדן מיט זיי. איינער וואס גייט עס נישט מיט, קען עס נישט פארשטיין. אדער איך ברענג א ספעציעלע רעדנער אויף א אנדערע זאך, נישט אין חינוך, אבער איך רעד אין הדרכה אין די נושא פון חינוך, אין די נושא, איז נאר אזאנע וואס גייען עס מיט. און איך בין ממש אין דעם, שטיי פעסט אויף דעם, איך האב געהאט שווערע נסיונות, איך וואלט געוואלט איין זאך זאגן. אבער איך וויל זאגן נאך א שטארקע נקודה וועגן דעם. ער איז פול מיט הארץ, דאס איז זיכער. א מענטש איז נאר א מענטש. איך בין א אינגערמאן. ברוך השם איך בין היינט אויך א אינגערמאן אבער מער נאך אינגער. עס איז געקומען קומט הייליגע טעג. ביי אונז פון חמשה עשר באב איז גייט נישט אריין הייליגע טעג, מען דארף לערנען מער און מען זאגט תיקוני זוהר, מען איז פארנומען הייליגע טעג. חודש אלול מען בלאזט שוין מיט די שופר, עס איז שוין א גאנצע, ביי אונז ברוך השם איז די משפחה פון אלע בעלי תקיעות, איז מען גרייט זיך גאנץ חודש אלול מיט די בלאזן, קומט שוין סליחות, אה. אבער אלץ איז געווען מיט נערוון. און אומוועלנדיג וויפיל איך בין א גוטע טאטע, האב נישט געמערקט אז כ'האב אויך געמאכט זאכן מיט נערוון. למשל, איינע פון די זאכן וואס האט מיך זייער זייער געשטערט, כ'האב עס אליין נישט געקענט פארשטיין אבער אזוי איז געווען. מוצאי שבת סליחות האב איך געמאכט שנעל מלוה מלכה און מיר געגאנגען שלאפן פרי ווייל מ'דארף אויפשטיין פרי צו סליחות. און ס'איז געווען מיט נערוון. דארף זיין שטיל. איך האב געפאדערט אז אלע זאלן גיין שלאפן. און כ'האב איין טאג געהערט פון מיין זון, טאטי ס'האט מיר נישט געמאכט גוט. האט מיך Sadly. מיך געקוועטשט. פארוואס נערוון? פיין, ס'איז די הייליגע זאך, אבער פארוואס נערוון? איז ברוך השם מיינע קינדער אין שטוב זענען צופרידן און זיי רעדן זיך נישט אפ, ברוך השם זיי זאגן, אבער איך שפיר ביי מיר, כ'האב געמאכט א change. כ'האב ארויסגענומען די נערוון פון שטוב. יעדע יום טוב מיט א געשמאק. יא, מ'שטייט אויף אלעס, מ'איז מקפיד קלה כבחמורה, אבער מיט א שמחה, מיט א געשמאק. איך גלייב, איך גלייב, איך זאג אז א, ווען איך וואלט געמאכט די יום ימים טובים, די שבתים, די שמחה, היינט אזוי ווי אמאל, מיין איך מיין זון וואלט נישט געגאנגען די וועג. איך בין מקנא אייער אמת. Wow. Just imagine צוריקצוקוקן און זאגן, wow, דארט האב איך געמאכט די mistake. So powerful. It just shows a person, the character. ס'איז מיר שווער, און איך האב נישט קיין חרטה, ווייל די אייבערשטער האט מיר באשאפן, ווי אזוי האט מיר באשאפן, איך דארף ארבעטן אויף מיר, אבער איך גלייב ווען איך וואלט אנגעפאנגען די לעבן מיט די וועג ווי איך שטיי היינט, זיי איך נעם אויף מיינע קינדער היינט אזא שמחה, און מיינע קינדער ווייסן ווי איך האב זיי ליב, און זיי, נישט נאר זיי ווייסן, איך זאג זיי, זיי שפירן נישט נאר עס. איך לאז זיי וויסן, איך געב עס צו שפירן, און די קינדער האבן א פלאץ, איך שפאציר מיט מיינע קינדער, איך טו מיט מיינע קינדער, איך בין, איך ברענג אריין אין די קינדער אזויפיל שמחה, און יעדע יום טוב אזויפיל שמחה, אבער איך וואלט עס געטון, איך גלייב אז איך וואלט געווען מער באהאפטן. איר שפירט אז אייער ארבעט איז יעצט בעסער וויבאלד איר זענט אריבער די גאנצע תהליך? 100%. איך דאנק די באשעפער. יא, of course. מיך ווען מ'פרעגט מיך היינט, דו ווילסט די וועג מיט חזקאל אדער אן חזקאל? בין נישט מוותר אויף מיין חזקאל. וואס ער האט מיך צוגעברענגט האט מיך קיין שום עבודה נישט צוגעברענגט. Wow. Powerful. איר פארט ארום אמאל אין אמעריקע? פאר איך האף צו זיין אין אמעריקע ווייטער. און מ'וויל מ'וויל טון. איך האב איך זיץ אסאך אויפן טעלעפאן מיט אנדערע אויף Zoom. איך זיץ אסאך מיט אידן פון אמעריקע. אבער איך האף איך האף צו זיין יא. אז מ'זאל אויפנעמען שיין. בעזרת השם. איך האף אז די sponsor הערט אויס. און טון בזכיה. יא. זאל זיין איינער פון מיינע מענטשן. אמן. אויב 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 דאס וואלט געווען א תוצאה פון די פאדקעסט האט זיך שוין אלעס געלוינט געלוינט איך בין זיכער אז אסאך מענטשן גייען הנאה האבן. Of course. אונז האמער דא אלע enjoyed ס'האט זיך שוין געלוינט. און ס'קומט גוטע צייטן בעזרת השם. סייעתא דשמיא. דארף מ'דארף יא וויסן אז מ'טאר זיך נישט דערשרעקן אפילו מ'גייט אריבער שוועריקייטן. טאר נישט ווערן מיואש. טאר נישט ווערן נישט טראכט okay פארפאלן ווער ווייסט ס'איז דא עלטערן האבן מורא. פחד. פחד איז א געזונטע זאך אבער פחד דארף אונז נישט טאר אונז נישט פירן. ס'דארף זיין פחד. פחד דארף מיר געבן okay איך דארף אכטונג געבן אבער נישט די פחד זאל זיין מיין פירער ער זאל זיין מיין מורה דרך. יא מ'דארף וויסן וויאזוי זיך צו פירן מ'דארף אננעמען אונזערע קינדער און אפילו ס'גייט אריבער שוועריקייטן, אלץ טראכטן ס'גייט קומען, איך קוק אן מיין חזקאלע, ער גייט זיין א גרויסע משפיע אין די וועלט, איך גלייב אזוי, איך האב אמונה, איך קוק אים אן, ס'וועט פארשט צייט צו דויערן, אבער ער וועט זיין א גרויסע משפיע, וויפיל איך בין משפיע היינט אין די וועלט, ער איז שוין, ער איז שוין משפיע דורך דיך. אסאך מער. לויט וואס איר פארציילט האט ער די כלים זיכער. אלע כלים, סייעתא דשמיא. אויב איז דא איין זאך וואס איר קענט זאגן פאר עלטערן, פריער האט מען גערעדט פון וואס מ'זאל נישט טון, וואס יא צו טון, איין זאך, פאר ס'קומט אן צו א crisis, ווי אזוי קענען עלטערן קויפן אינשורענס, ביטוח, אז ס'זאל נישט געשען אין זייער משפחה? קען נישט קויפן ביטוח. תפילה. דאס איז די ערשטע זאך, און דאס איז די צווייטע זאך, און דאס איז די דריטע זאך, און. תפילה איז usually self awareness. I'm just saying. That's how, דאס וואס איך זעה ווען מען זאגט די ווארט תפילה. דאס איז אלעס. דאווענען. דאווענען און הערשי! Hello and welcome. וואס האט פריער געווען זיך געפרעגט פארוואס איז נישט דא קיין תפילה אין שמונה עשרה אויף אונזערע קינדער? אזויפיל בקשות אין גאנץ שמונה עשרה, איז דא תפילות אויף קינדער אבער אין שמונה עשרה איז נישטא קיין תפילה אויף די קינדער. פארוואס? ענטפערט דער תשובה אז ביי מודים לדור ודור נספר תורתך איז דא איז מען מרמז די קינדער. פארוואס איז נישטא קיין תפילה? איך שטעל זיך פאר מיר פאר ווען איך באקום א תפילה פון חז"ל אין שמונה עשרה אויף מיינע קינדער, און איך זאג עס יעדן טאג, די תפילה היינט אויף מיינע קינדער איז אזא תפילה פון הארץ, ס'איז א אנדערע תפילה, ס'איז שוין נישט די זעלבע תפילה, די תפילה אויף די קינדער קען נישט זיין קיין געשריבענע תפילה, ס'מוז ארויסקומען א תפילה פון הארץ, תפילה מוז זיין פון הארץ און דאס דארף זיין אונזער עבודה, דאס איז איינס. צווייטנס, שמחה, אין שטוב דארף זיין שמחה, ווי מער אריינברענגען שמחה אין שטוב, מ'האט, יעדער האט זיך זיינע שוועריקייטן, יעדער איינער האט זיך זיינע שוועריקייטן, מען גייט אריבער שוועריקייטן אין לעבן, און א חלק פון די לעבן איז אריבערגיין שוועריקייטן, דאס איז די סדר העולם, און אז מען ווייסט דאס, קען מען אוועקלייגן די ווייטאג אין די זייט, און יעצט זיין בשמחה, עס קומט א יום טוב, עס קומט א שבת, אלץ אריינברענגען שמחה, קריטיק זאל נישט זיין, נישט זאגן קריטיק, אבער נאכאמאל, תפילה, שמחה, און זיך באהעפטן מיט די קינדער, זען זייער באדערפענישן, איך זאג אסאך מאל, א קינד בעט דיך 20 שקלים, אין אמעריקע 20 דאלער, געב אים דאפלט, געב אים נישט נאר די סכום. אין שלום בית ווייסט מען, אסאך מענער, ליידער האבן ליב, די ווייב בעט 50 דאלער, דער פרעגט וואס דארפסט איך האב דיר נעכטען געגעבן. זי בעט דיך 50 דאלער, היינט בעט מען נישט קיין דאלערס היינט בעט מען די credit card, אבער געב עס מיט א געשמאק, א קינד קומט און בעט עפעס, געב אים מער, אז דו וועסט געבן פאר דיין קינד מער, ווייסט ווי דיין קינד וועט דיך שעצן וועסטו געבן מער, ווייל ווען דו געסט אים די פונקט, אפילו דו געסט אים די פונקטליכע סכום, שעצט ער נאכנישט, האסט מיך געברענגט אויף די וועלט ביסטו מיר מחויב, אז דו געסט אים מער, הייבט ער דיך אן צו שעצן. איז געב מער, געב א פרייליכקייט, מאך א געשמאקע שטוב, מאך די אטמאספער פון שטוב זאל זיין אז מען זאל קענען זאגן אז די געשמאק דא, די אטמאספער איז אזוי גוט, ס'איז געשמאק צו זיין דא, די קינדער זאלן וועלן זיין אין שטוב, ס'זאל זיין א געשמאק, ער זאל נישט וועלן אנטלויפן ערגעץ אנדערש. סייעתא דשמיא. א גרויסן שכוח. שכוח פאר דיר. Wow. פיני, דו רעדסט פון די, דאס איז א 9.5 ווייל ער רעדט פון די הארץ, ער רעדט פון די הארץ, ער זאגט דיר נישט וואס צו טון, ער ווייזט דיר וואס ער איז דורכגעגאנגען אין his own life. ער לערנט זיך פון זיין אייגענע life, ער זעט זיינע mistakes. איך האב ליב אז ער גייט אוועק פון blame ען, ער blame ט זיך נישט. He's trying to move on and live a better life. וואס מען דארף ארויס, וואס איך נעם, מען דארף נישט, וואס איך נעם ארויס דערפון, פון די גאנצע episode, איז א קינד זאל וויסן אז א טאטע און מאמע בלייבן אייביג דארטן. It's never, גארנישט וואס דאס קינד קען טון, קען אוועקטרייבן דאס. און קינדער גייען דאס try ען. מיין ראש ישיבה פלעגט דאס זאגן? I don't remember פון וואו איך האב דאס געזאגט, so before איך זאג עס איבער זיין נאמען. אז א קינד וואס זאגט פאר א טאטע, "Oh, איך וויל נישט מיט דיר רעדן." Like, ignore me. די נעקסטע מאל דער קינד שטייט נעבן דער טאטע, וועט ער אריינבאמפן אין דער טאטע. פארוואס? Because he wants some type of attention, some type of thing. א קינד יאגט פאר דער טאטע'ס attention, פאר דער טאטע'ס גוט ווארט. And like I said, a negative comment גייט אריין סאך, סאך טיפער ווי א positive comment. ווען איינער זאל שרייבן א negative comment, געדענק איך עס, אזוי ווי איינער וואלט געשריבן 20 positive comments. It goes in very deep. So מען דארף זיין זייער careful, דארף אייביג דארט זיין. און אז ס'באדערט דיך as a parent, yes, that is your work. That is your time that you need to work on yourself. וואס מיינט ארבעטן אויף זיך? ווייל דו האסט געהאט קינדער, האסט דאס שוין נישט, האסט אויפגעהערט ארבעטן אויף דיר? No, that is the time. און דו ביסט wrong, you have to fix your ways. That's how it is. שטארק enjoyed. שטארק enjoyed. I would give it a 8.5, a 9. דאס. ווייל גערעדט זייער smooth, זייער אמת'דיג. קען זיין אין דער מיטן, אז ער האט זיין געפיל, ווען ער גייט א טראכט פון זיין קינד, אין ער, he reflects. ער איז מורא'דיג. I like him. I like him very much. שטארק enjoyed.